Amen. Kinisou ngeni Kot, pwan mwareiti Kot. Ach kapongen ei fansoun mi kunok ika ei ran, ngeni kich meinisin mi mommot, pwan ngeni ami pwich me fefinach, mei fitikich online. Ach pwapwa etiwa fengenikich meinisin lon itan ach we Samon Jises Kraist. Nekunion annim kich meinisin. Mei pung pwe sipwe fokkun kinisou mwareiti Kot Samach won nang, ewe mi unusen pin mi tekia, ewe a fori lang me fonufan tori kich. Ach ennetin kinisou mwareiti lon met i a pwan fori fan itach ren amwararen an ei umoumoch me an ei tong ngenikich meinisin. A unusoch ngenikich lon Noun we Anaemon Jises Kraist. Nengeni, an Kot ei tong era epwe pwari ngenikich an fangeno Noun we Anaemon Jises Kraist. Ei tong an Kot ngenikich ese wor tappin sise kuna lon pwisin ach kewe famini. Eu tong mi unusoch, eu tong mi anukunuk pwe e fang noun anaemon fan itach meinisin. Iei minne nge a pung ngeni, a pwan fich ngeni pwe sipwe kinisou ngeni, sipwe atekiai, sipwe mwareiti lon fansoun meinisin. Ach kinisou ren ei manau mei pochokun i mi chuen sopweno ne fang ngenikich. Napanon ren ei fansoun mei kunok, a mutata pwan mut ngenikich meinisin pwe sipwe tufich chufengen lon ei nenien. Kinisou ngeni Kot, mwareiti Kot. Lon puken Aisea 46 a aiti ngenikich usun pwisin anon ei Samon mi lapalap. A apasa, ua amochukemi o tumunukemi seni ami uputiw. Ngang ami Kot upwe tumunukemi tori fansoun ami amochinnap, nupwen metan makremi a mocheno. Nengeni aukukun amwararen pwe non fansoun sise mo for, nge i a ekieki kich non an ekiek, non an plan, o a pwan pwar ngenikich usun masouan an ekiek me an plan fan itach. Nge wesewesen emon Kot mi nukomongoch meinisin. Kinisou ngeni Kot. Non ei kinikinin fansoun mi auchea pwe pwisin en me ngang sipwe pwan mut ngeni Kot me suk ngeni Kot ei fansoun, pwe pwisin Kot epwe pwan fori lon met na en ka mochen me met en ka need lon manauom. Iwe, e chok tongeni fis ngonuk, kopwe chok tongeni mefi me kuna feiochun ika pwe en me ngang sipwe pwisin suki ngeni Kot manauach me ekiekich ikenai. Iwe ngang upwe tungor pwe sipwe iotek imuno, pwisin iotek non neniom na, en mi fitikich online, pwisin pwan iotek won fan itan om kinisou me mwareiti Kot me pwan met ka mochen pwe Kot epwe afeiochu ngonuk non ei kunok. Iwe sipwe iotek imuno kich meinisin. Sia iotek. Amen. Sipwe suki ach Paipen ngeni puken Konfen. Konfen 145. Sipwe anneani wokisin 1 ngeni ena wokisin 5. Konfen 145, wokisin 1 ngeni 5, sipwe tipeeu fengen me anne fengen. Ika pwe sia nom won, ena wokisin 1 a apasa: Upwe inamwareiti ai Kot me ai King, upwe mwareiti tong tori feinfeino chok. Iteiten ran upwe mwareituk o annengai tong tori feinfeino chok. Ewe Samon mi Napanap a tekia, aramas meinisin repwe fokkun mwareiti. Esap wor emon a tongeni auku an tekia. Eu tappin aramas epwe ainga om kewe angang ngeni pwan eu. Repwe arongafeini om kewe foffor me manaman. Repwe kapas usun imwom om tekia, nge ngang upwe ekinongei usun amwararen om kewe foffor. Amen. Kot epwe afeiochu ngenikich meinisin feiochun annen an ei kapas. Nge sipwe sopweno ne tipeeu ngeni, non ach sipwe atekiai me mwareiti Kot non ach sipwe kon, konen mwareiti. Sipwe tingor iei mi pochokunen uta, sipwe uta fengen, pwe sipwe kon, konen mwareiti Kot. Amen. an Kot ei tong fan itach meinisin. Era sa nom non tipis, nge a feito pwisin kutta kich non itach mi ngaw. Kinisou ngeni Kot, mwareiti Kot non meinisin minne a fori fan itach ikenai. Iei minne sia tufich ita pwan feito ngeni non ei nenian pwe pwisin i Kot e fori non kich meinisin. Kich ese wor, kich pun dust. Non umoumochun Kot, me an Kot tong ngeni kich iwe iei minne pwe sia winiti mei wor, sia pwan tufich feito ngeni non an ei presence ikenai, pwe seni chok an tong, an umoumoch ngeni kich meinisin. Amen. Iwe sipwe pwan amonna ekiekich netipach ngeni kapasen Kot. Iei met a men auchea ngonuk pwan ngeniei, pwe sipwe tongeni weweiti me sinei fefetanun manauach ngeni ekkei ranin soponon. Iwe a men auchea pwe sipwe tumunochu kapasen Kot mi tor ngeni kich iteiten fansoun meinisin minne sia chiechi ngeni. Apw pwe kesap chok rong ikenai, nge kopwe rong, makkeitu, isois non netipom, pwe ina met epwe tongeni emwenuk me amanauok non ranin om manau non ei fonufan. James e kan aiti ngeni kich nge era, sipwe rong o fori kapasen Kot, nge sisap chok chon rong. A wor feiochun chon rong me fori, pwe pwisin ir repwe kuna feioch seni. Iei minne sipwe tungor pwe iekkana mi nom rem non imwom, invite-ini ir, kori ngonuk pwe sipwe rongorong fengen usun met Kot epwe pwan fos ngeni kich non noun chon angang ren met a pwan amonnata fan iten ei ran me ei kunok ikenai. Iwe sipwe moneta ngeni kapasen Kot, ngang upwe atuanong noun Kot we chon angang ren Pastor Thompson Frank, epwe iei om fansoun. Amen. Are you blessed? Yes. Are you guys blessed? Yes. Huh? Yes. Nupwen sa founi ei mi pin mi unusoch o murinno, mi wong, mi omuchu sokkopaten tufich me ning. Nupwen sa chok founi ei, epwe sinei sokkun Kot non kich. A pwisin align ngeni sa non ach align fengen sa pwan mefi usun an umoumoch me an tong ngeni kich non ranin ach manau. Amen. Praise the Lord. Kinisou ngeni Kot ren ei fansoun. Kinisou ren met mi chuen sopweno ne mut ngeni kich. A pung, a ennet, pwe kich esor. Kich esor. Nge sa become mei wor ikenai pokiten an Kot umoumoch me tong ngeni kich. Wesewesen ika pwe kich sia angei ururun pungun, kapungun ei sokkun style-nen manau, emon me emon kich si manaueni, si chok mano me nom. Pun Paipen a apasa era niwinin tipis mano chok. Pwe kich meinisin aramas tipis. Nge iei usun ekiekin Kot me netipen Kot ngeni kich. Pwe a mochen pwe kich sipwe chon ngaseno museno, pung me pin, me mwen mesan non an fangoto Noun we Akkanaemon, Jises Kraist. Kinisou ngeni Kot, kinisou ngeni Ngunun we mi Fen, non an sopweno ne pesei emon me emon kich pwe sipwe tongeni mochen pwan finata pwe sipwe sopweno ne feito ikei. Pwan usun chok meinisin mi fitikich, ir mi tune in online ika live. Ese accident ika ese pwisin chok visit om kopwe mochen kopwe join-ini ei online prayer. Non pwisin tipen futuk, esap iei tipen futuk. Tipen futuk is the world, earthly things. Met pwapwan, mochenin fofforun ei fonufan, ina tipen ei futuk. Nge emon mi emwen ren Ngunun Kot, iwe iei met epwe finata, epwe chok pwapwaiti ne fori non ranin manauan. Iei epwe chon arap ngeni Kot non iotek, chiechi fengen me souneng, non ar enninga me tekiai Kot ren fellowship, a fis ekkei pwe pokiten chok an Kot Ngun mi Fen emwen non emon me emon kich meinisin. Kinisou ngeni nouch we sense ren Ngun mi Fen non met mi sopweno ne pesei ngeni kich. Ai kapong ngenikemi meinisin ami inei, semei, pwi, fefinei mi nonnom non ei nenian pwan tori mi join ika tune in, ach kapong non iten ach we Samon Jises Kraist, nepwong annim ami meinisin. And welcome back ngeni ach ei online prayer. Kinisou pun en mi pwan sopweno ne mochen ne feito fiti ei angangen online. Sia rongorong sisap tongeni pwe sipwe kouno ne afosa ika aporausa met auchean ei online prayer, iwe mi och nge sipwe kan chok achema me achema pwe sipwe pwan weweiti. Esap fan iten ach pwarano pwe io kich ika fan iten met me met kana ekiekin aramas. Apw. Nge ei ekkena ei mission ngenikich non soponon ei ier, iwe iei met Kot e mochen pwe sipwe fori ngeni aramasach meinisin me aramasen fonuach Chuuk. Pokiten ese chiwen toau an ach we Samon Kraist epwe niwin sefan, iwe iei minne pwe sia ekiekieta ei online prayer fan emwenien ewe Ngunun Kot, pwe sipwe sopweno ne angang fengen, rong fengen, chiechi fengen fan iten ach angangen iotek. Iotek a auchea ngeni ekkei fansoun. Pwisin en mi mefi pwe osukosuken non manauom pwisin, nefinom me Kot a men challenge. Pwe ka kan era kopwe ne achocho, ese fis. Ka kan era pwe kopwe ne pwan apwonueta met ekkana om pwon, ese pwan fis. Pwe mi fen affat nge ekkei time sia nom non, esap fansoun mei och, fansoun mei ngaw. Iwe iei mo non inisich, manauach me nefinach me Kot, nge epwe ne fen ifan nefinom ngeni om famini. Kese ma pekus, kese ma mwoteres me riaffou, kese ma metek iteiten ran me iteiten pwin, well, with Jesus can happen. Met Jises a apasa non an kapas iwe epwe chok fis. Ika pwe sipwe iotek pwe esap fis, epwe chok fis. Pun i a fen apasa pwe epwe fis. Iwe ina minne pwe ekkewe chok ir mi nom fan poukaisin ewe Samon, usun met Konfen Tiopeu a apasa. Ir chok repwe sesen stand strong me mefi kinamwen me pochokunen manauen ngunur me manauen inisir non ekkei ranin soponon, pwe pokiten poukaisin ewe Samon mi napanap epwe aopa. Ina pwata ra ngerou me ngonngorou sokkun asefich epwe saitir nge epwe chok mor nepekir. Pwata? Pun ir mi nur fan nurun poun ewe Samon mi napanap. Amen. Iwe iei ach epinukunuk non ach continue pray day and night, pun ina ach nukunuk non met kapasen Kot mi aiti ngenikich. Iwe kinisou chapur ren ei ukukun. Mwen upwe tonong non ach nesen, ua chok mochen upwe pwan sopweno ngeni ne urenikemi, ami kei ami mi nom nukanapan ami challenge. Ami kana mi up and down non manauen ami souneng. Esap och mettoch mi ngaw. Epwe sefaniti ami kei mi tonong non sokkopaten sossotun non ekkei fansoun soponon, esap eu esisin mi ngaw ngenikemi. Meinisin chon riaffou, chon tonong non sossotun ei manauen souneng, ir ekkoch mi wesewesen arap ngeni Kot. Om na challenge, om na osukosuk, ina pwaratan om arap ngeni Kot. Meinisin chon osukosuk, ir chon arap ngeni Kot. Nge ekkewe ir ese wor ar osukosuk pwe re mi kinamwe non ekkei fansoun soponon, ir chon toau seni Kot ikenai. Om na kinamwe e atoau kono seni Kot. Om na riaffou e arapa ngonuk kopwe arap ngeni ewe Kot mi pin. Amen? Oruen ekiek, nupwen emon a hospitalize, a nom non coma, non pioin. Iwe a kan wor ekkewe screen, ra plug-ini ukapini won ngasangasen ika inisin ewe aramas, ukapini won ewe screen pwe epwe pwarata ifa usun pochokunen ika ifa usun nonnomun ewe aramas a mi chuen manau ika a ma. Iwe esisinen an emon mi chuen manau, iwe met ewe screen epwe pwarata? Ina pwe sata sati, sata sati. Pwe mi pwarata pwe mi fet, mi chuen manau, mi chuen ngasangas. Amen? Ika met esap iei met doctor kan fori? Iwe nupwen mi iei sokkun mi pichipich ewe line non ewe screen, iwe sia sinei nge ewe aramas mi chuen manau, up and down. Nge nupwen ewe screen a chanenong nge ewe line a fet, a weneweneno chok, iwe met a aiti ngenikich? ewe aramas a much. Ika met, iei met ach weweiti, iwe ina usun, I wanna up and down non ei manau, e chok pwar ngonuk pwe you still alive. Amen. Nge ika sipwe chuen ne tonong non up and down, be careful, pray for yourself. Pwe en ka fen ima, inisum a chok chuen akkasai. Amen. Mi affat non Paipen ekkei meinisin. Iwe ua mochen chok pesei ngonuk pwe kopwe sopweno ne fiti join-ini ei angangen online prayer pwe sia tittin met Kot mi prepare ngenikich ngeni ekkei masouen ekkei fansoun. Osukosuk e torikich, sipwene pisekin mesei, pisekin pwapwa, pwe sia sinei nge ina pochonun manauach. Amen. Usano ika ua kan ka fen pwan riaffou ren ach apasa pwe osukosuk fen ina mesei ngeni ach angang. Nge ennetin pungun, pwe Paipen mi era oupwe pwapwa fansoun ami tonong non sossot. Ika met? Amen. Iei ai ekis chok open-ini, a chok iek pwe ika en mi nom iei, en mi fitikich iei, nge en mi fen pwan nonnom, en mi mefi sokkopaten koten ngau, osukosuken met ena en mi nom non, believe me, ena osukosuk e tini nuku sokkono pwe kopwe arap ngeni Kot fansoun meinisin. Nengeni, ika kese osukosuk, sani kopwe join ei online prayer. Amen. Kinisou Kot epwe sopweno ne pwan afeiochukich meinisin. Ach prophetic word ika kapasen feioch ngeni souneng meinisin mi manau ngeni ei maram November, ei maramen preparation ika ei maramen prepare for marching. Ei maramen monneta ngenikich ach sipwene pweinong non sokkopaten levelun feioch minne Kot epwe afeiochu ngenikich. Marching, it means you move from one place to another place. Iwe non spiritual meaning ngenikich iwe sipwe move from one level of faith to another level of faith. One level of blessing to another blessing, another level of blessing. Okay? Ina usun chok om wisdom, om knowledge, om strength. Iwe kopwe nuku pwe om fori, om sopweno ne arap ngeni Kot ne pachepacheni chok Kot non om iotek. Kousening an kapas iei an move-unuk to another level of faith, of strength, of blessing, wisdom, knowledge. Iei epwe sefan. Pun ese chiwen toau. Ina popun pwe meinisin nusun minne mi nonnom ren Ngun mi Fel, Ngun mi Fel epwe wau meinisin. Pwe meinisin an ewe church repwe feino repwe angei ekkewe ir mi ko me fin me ren Kot, pwe repwe tonong non ei muun Kot. Ina pwata me chommong iei a men tufich, chommong tufich ekis meinisin. Pwe pokiten ena wewe. Nge ai nuku fonuach chok Chuuk iei nusun, sise mwo angei ekkei tufich. Pwe si chiwen me, a usun ekkewe konak re kan kuf fengeni och mettoch ra weiwei fesenon. Iwe ina usun, ina popun sise kon ien kuna ei anointing ika ei presence of Holy Spirit in the church of our state ika nation. Ina minne pwe ei online prayer sa kan pwan aneni ekis kapasen Kot. Pwe epwe pwan pesei, me pwan anisi ach angangen iotek. Napenon, nge sa kan kaeo pwe kapasen Kot me iotek repwe chu fansoun meinisin. Pwe ina ach kana sokkun iotek e effective non fansoun ach iotek. Amen. Iwe iei met sa mochen pwe sipwe pwan ekis suk ngeni ei fansoun pwe sipwe weweiti. Iwe maramen met ei? Prepare for marching. Usun pwe sipwe sinei maramen met, maramen met ei? Marching for the prepare. Pwan ei. Marching for the prepare. Prepare for marching. Amen. Sokkun sa chok monneta nge salute, eh? Yes, sir. Sa chok monneta ari nge sipwe ne mokut. Ika sise non ei maram, iwe sa mokut ngeni ekkei new atmosphere minne epwe sopweno ne pwarata ngenikich usun ningen Kot me tufichin Kot non an design-ini manauach non ekkei end times. Iwe yesterday, our text, iwe fos ngenikich fan anongonong fan ngunun ei itenap prepare for marching, iwe kapas ngenikich won ewe Prepare what? Your heart. Prepare your heart to serve the Lord. Amen. Iwe mi och nge iei met sipwe sopweno. Ach text yesterday, ka tongeni look up non day 23rd, ika 23, iwe ina mak ngenikich non text, Aewin Korint, sopun 13, wokisin 1, no fochitiw, muchatiw won wokisin 13. Iwe ika kemi wor om time after ei live, iwe ka tongeni check up on, pun ina met sipwe prepare on. Sise kon ien chuen awewe fichi ekkewe meinisin, masouen ewe nenuk epwe prepare ren chen, iwe a wor om time ngeni pwan tingor ngeni Ngun mi Fel epwe anisuk. Nge auchean chok ena text pwe tong ika chen epwe ina met epwe urono non ngasangasach meinisin. Pwe ika ese wor tong non manauom, ennet Jises epwe ururun kopwe fein seniei, ngang usap sinei en. Ami mi chechemeni met sia ani awewe nanew. A? Pun ekkewe chon niwin me pen asam era pwe ifa usun, esap afanafana ewe kapas fan itom, nge ra iei mwo nge Jises ereni oupwe fein seniei ngang use sinei kemi. Ekkoch ra pwan wor group ra ifa usun, esap chon ioteki aramas, echikara me usuno ekkewe ngunun rochopwak, nge ina mwo nge Jises epwe ereni oupwe fein seniei pwe ngang use sinei kemi. So what's the point? Met ei Kot e mochen pwar ngenikich meinisin? Jises e tonong non ei fonufan ese war fan efoch bazooka ika efoch nuclear bomb. Pwe Jises e waronong non ei fonufan, e nukueti ngasangasen Kot non ei fonufan. It comes with the heart of God to tell the people that we are so beloved one, sons and daughter of the living God. Iwe muu meinisin re stand by with nuclears and all kinds of technologies and weapons. Pwe ina usun an eu muu epwe become popular, ika respect, ika epwe famous, ika epwe pochokun muun we. A nonnom won sokkun weapon minne wor rer. Nge muun Kot ese etto fan ena. Ese etto fan pisekin efeiengau. Nge etto fan met? Fan eu ngasangas. Fan eu ngasangas fan iten chon fonufan meinisin. Ina minne pwe ena wokisin era ika mwo upwe ani ekkewe sokkopaten tufichin kapasen aramas me kapasen chon nang, nge usap ani chen, met ewe, mechawich, eu pen mi achorong, ika eu gate mi parang, sukuna sukuto ga ukurang, paparang ekkewe incense, incense kewe, ika ifa itan me remi, forgive my own word. Kewe incense asam, a kan parang use kan sukano. Pwan opungato, ina pwisin ekieki, ina ekieki pwe me non nang ika epwe sor om tong non manauom. Ngang use fokkun mochen pwe emon neich epwe era pwe iwe, ngang chok sani pwe Kot epwe era pwe ngang emon mi mechawich. Ika eu pen mi achorong. Ika eu rusty gate. Iwe, amo epwe wor ekkei fansoun ach sipwe kan wesen wau eu me eu. Pun mi wesen auchea. Nge, I'm praying pwe om kopwe share, om kopwe study me meditate on, iwe Kot epwe pwan reveal ngonuk wewen kana. Sipwe amasoua nenukach ren tong pwe epwe urono tong non nenukach. Iwe met ewe nesoponon ewe, met ewe a apasa, ifa usun an emon souneng epwe urono nenukan ren tong. Ponuan ewe, Ewin Ioanes 4:10. Met ewe era? Met a apasa non na wokisin, oua monukano? E? Chok kutta pwisin an. Amen. Iei wewen chen, esap pwe kich sia cheni Kot, Nge a echenikich o tinato Noun we pwe i popun ach tipis kana ra musano. Wokisin 8, era nge emon esap ani chen, esap sinei Kot. Pun Kot chen. Chen. Iwe, ika ke mochen pwe epwe urono chen me non en, kesap angei om na me ren papa me mama. Kesap angei om na me ren Samon, ren oreni. Kesap angei om na me non om na noum na degree. Pwe still yet en oput chok aramas. Pwe ach aramas mi spoil. Ach aramas mi anongonong ach ei tong. Nge an Kot ei, i Kot, pwisin i Kot, ese tongei kich ren met si fori. Nge tongei kich pwe fen i tong. Met a apasa tong, met a fori tong, met a ani akkot tong, met a ani kapung tong chok. Iei usun Kot ngenikich. Amen? Amen. Iwe, ikenai sipwe sopweno. Sipwe kapas won ei fos, prepare your heart to serve the Lord. Prepare your heart to serve the Lord. Use era pwe prepare, pwe en kopwe ne sikkita non ei ranin fen. Mei och nge om kopwe angang ngeni Kot, nenukom epwe wesewesen anukunuk. Nenukom epwe wesewesen urono ren ei chen a iteni Kot. Pwe minne kopwe face-ini non ei angang, sani ne kopwe face-ini mei och. Sani ne kopwe face-ini mecheres. Sani ne kopwe face-ini kinamwe. Nge met a pesetin ei chen, i Kot, iwe ina met kopwe face-ini non om kopwe serve the Lord. Ekkana neni kese expect-ini, kese finata pwe mochen kopwe fen feino ngeni, iwe fen ikkana neni Kot epwe tinukuno iei. So I want you to prepare your heart now. Iwe ua mochen sipwe pwan annea fengen eu sokkun parable ika eu kapasen awewe non Paipen epwe aiti ngenikich ifa usun memefin nenukach me ekiekich ngeni kapasen Kot ika ngeni Kot non ach manau ei manau. Sia kan apasa pwe ngang souneng. Iwe, met epwe reveal ngonuk ikenai? Kopwe sen finata met kopwe finata ikenai. Pwe ika kese finata met kopwe finata ikenai, same way. Om kewe chok kotongau, osukosuk, ukungau, nafangau, tufichingaw, epwe chok nonnom rem tori esap fat fansoun. Iwe sipwe suki nouch Paipen ren ei fansoun. Sipwe suki ngeni puken Matiu, sopun 13. Can we all open the book of Matthew chapter 13, from verse 1 to 9 verses? Puken Matiu, asap pwan atapwanapwan, pwe sipwe anneani ochu ekkana wokisin, pwe sipwe kuna ifa usun ngasangasach non ekkei fansoun soponon. Amen? Amen. Thank you, Lord. Mi wor Matiu non noum na Paipen? Kinisou chapur. Matthew 13, from verse 1 to 13. I mean 9, sorry. Ka sa nonnom won, kopwe fitiei pwe ngang upwe anneani pwe epwe ne uomong. Wokisin 1 a apasa, iwe, non ewe chok ranin Jises a tou seni ewe imw o feino ngeni orun ewe nom. Ikenan a watiw pwe epwe aiti ngeni aramas kapasen Kot. Nge mwichen aramas mi chommong ra mwicheto ren, iei minne a tota won efoch wa o mot won. Nge ekkewe aramas meinisin ra uta neppi. Iwe Jises a kapas ngenir usun chommong mettoch non porausen awewe o apasa, emon aramas a feino pwe epwe awora feini pukin. Nge nupwen a awora feini ekkewe pukin, ekkoch foun ra moroti nepekinan. Iwe ekkewe mansusu ra feito o enir. Ekkoch foun ra moroti won nenien foufou, iwe esap watte pun ie. Ekkewe foun ra pukukkang, pwe resap puk non pun mi manun. Iwe nupwen akkar a tota, pwichikaren a pwichiti ekkewe kukkun ina. Nge pokiten esap wor warer, ra mwittir pwasano. Pwan ekkoch foun ra moroti nein ira fenfen. Iwe ekkewe ira fenfen ra mamarita o apopu ekkewe ira. Nge pwan ekkoch foun ra moroti nepun mi murinno. Iwe ekkewe ira ra marita o ua, Ekkoch neir ra 800, ekkoch 600, nge ekkoch 30. Mwirin Jises a sopweno ne urenir, io a wor seningan epwe rongorong. Io a wor seningan epwe rongorong. Amen. Glory. Pwe Kot epwe afeiochu ngenikich meinisin mi rong me anneani an kapas mi feioch ngenikich non ei ran ikenai. Upwe iotek. Semei non nang, fan iten Jises Kraist, ua tekisonitiw wini aron pecheom non ai kori itom mi pin pun en ewe Kot mi pin. Fan iten ei fansoun ai ua pwan pwapwa ne sopweno am kinisou ngonuk non met ka mut ngenikem seni nepoputan pwan tori ei kinikinin fansoun. Ennet a pung meinisin minne ka apasa non kokkon minne a pwarata fan itom, pwe wesewesen en emon Kot, kese sinei tong, kese pwan ani tong, pwe fen en ewe tong. Iei popun pwe aua manau tori ei ran ikenai, pwan ei pwin me ei kunok, pwe pokiten chok mesenom ei tong ngenikem. Kinisou ngonuk Semem non nang non iten Jises. Ua iotek ren ai uta ikei pwe ka ngesor. Ua wewe ngeni chok ekkewe kap me sepi a for seni pun. Ese wor auchean me aier, ika pwe ewe soufor esap pisek me aier. Iei chok usun ai uta ikei. Nge ennetin a wor auchean ika pwe ewe soufor epwe pisek me aea pisekin kewe. Iei usun pwan ngang non ai uta ikei. Ua tingor reom Ngun mi Fel, aupwe chok niwowoni en meinisin non met en ka mochen urenikem non ei pwinin. Kapas ngeni io ka mochen kapas ngeni, attapa io ka mochen attapa, me afeiochu io ka mochen afeiochu, pwe ren chok en, ren pwonuetan me fisiochun netipom, pwe iei am feioch meinisin. Fan itom Jises ai iotek. Amen. Iwe kinisou, met sipwe ekis affata pwe epwe ekis fatoch non ach ei text. Sia weweiti pwe iei otun Jises nupwen an a pwariting won ewe nom, nge ra chommong aramas ra mwichito ren. Iwe pokiten ese chiwen no kuchu fengen ei aramas ra mwichito ren Jises, pwe ra chok etiepach ngeni Jises. Iwe Jises a tota won efoch wa. Pokiten a mochen pwe i epwe afanafana ewe kapasen Kot. Iwe nge met a fis non ei poraus, non ach sipwe wewe fichiti, pwe ei poraus Jises ese afanafana anongonong won kapasen ia, ika porausen ekkoch aramas ir mi toauno seni. Iei ewin mettoch sipwe sinei. An Jises ei afanafan, iwe utata won ei wa kunnunong, iwe a kuna ekkewe sokkun manau, ewe ekkewe grupin aramas ir mi manaueni nupwen ar mwichito ren Jises. Iwe ina popun pwe an Jises ei afanafan ika awewe kapasen Kot non kapasen awewe, e chok anongonong won ekkewe sokkun aramas ir mi mwichito ren. Amen? Mi ekis fat. Wewen pwe Jises a nennenong won ewe pin ren ewe penen aramas ir mi pwennieno, iwe a kuna ekkewe sokkun manau. Emon me emon ekkewe aramas re mi manaueni non ar feito ngeni Jises. Iwe ina minne pwe Jises a afanafana, an ei afanafan non an awewe kapasen Kot, iwe awewe non kapasen awewe. Meaning parables. Iwe iei ewin kapasen awewe Jises e wau me non Paipen. Iei, this is the first one. Amen. This is the first parable Jises e kapas won ei seed. So, if you understand ei ewin parable tou ngenikich non ei ewin poraus, ka pwan tongeni aweweiti ekkewe meinisin kapasen awewe, pwe meinisin re chok feito seni ei chok ewin. Ina usun, wewen nge, pwe an Jises afanafan, e afanafan anongonong won manauen ekkewe aramas ir mi pwennineno. Iwe iei met sia mochen sipwe wato ngenikich ewin. Wewen pwe an Jises e afanafan, pwe afanafan pwe mi pwan kuna manauen ekkei aramas. Ina met sia mochen sipwe erenikich, pwe ach nom fengen non ei nenien, Jises mi pwan kuna manauach meinisin. Amen? Amen. Iwe an Jises afanafan ese kan wato me toau, pwe ka chok afanafana ewe sokkun nikinik me napanap, me ewe sokkun manau aramas ir mi manaueni. Me iei wewen chun me auchean ei poraus fan iten an aramas pwennieno Jises. Iwe om feito ren Jises ikenai, Jises mi pwan kuna ena sokkun manau mi nonnom rem. Amen. Iwe, oruan, met sipwe wewe fichiti non ei kapasen awewe, anongonong won ekkei manau, ekkei aramas ir mi manaueni. Iwe, e fos ngenir won kapasen emon chon awora fotan foun pukin. Iwe iei met a apasa, a era pun a wor emon mwan a feino pwe epwe awora fotan kewe foun puken, iwe nupwen a aworata iwe a wor kewe ruanu sokkun pwun ra morotiw ie. Ewin, penan. Iwe, ekkewe foun puken ra morotiw penan, iwe ra machang, a mecheres ar satiw chok ra eni kewe foun puken. Oruan, iwe ra aworatiw nein foufou, pwun mi foufou. Iwe ikenan ie a imar, nge esap kon ien maroch pokiten a kukkun ewe pwun, ika a chok chechak ewe pwun, nge a kon ien foufou. Iwe ina minne pwe nupwen akkar a tota, iwe pwichikaren akkar a nieno ewe ira pun ese kon ien wor pwun ia a maritiw ie. Aunungatin, iwe a pwan morotiw nein ekkewe ira fonufon. Iwe ikenan ie a marita ekkewe foun puken, nge pokiten mi pwan wor ekkewe ira mi fonufon, iwe ekkewe ira mi fonufon ra awopu ekkewe ira a pukuta. Iwe ren ei wewe, iwe a awopu, iwe a pwan nieno ekkewe ira pwe resap tongeni maroch me uwa. Iwe saingonon iwe a pwan era iwe, ewe ranin a aworatiw a morotiw non pwun mi murinno. Ikenan ie a maroch, a marita, iwe a uwa 30 me 500 uwan ewe. Iwe iei usun met ei sia anneani. Iwe nge met epwe aweweikich, met epwe aiti ngenikich me anisi ngenikich non ach rongorong an Jises ei kapasen awewe. Pwe esap kich chok kich mi ani osukosukan. Pwe pwan noun kewe chon kaeo ir mi pwan ani osukosukan. Met sokkun afanafan ach ei Masta pwan afanafana nein penen ekkei aramas. Amen? Iwe iei met sipwe pwan awewe fichi, pwe sipwe pwan weweiti. Ewin, ewe chon awora foun puken, iwe iei pwisin i Kraist. Ewe chon awora foun puken. Pwisin i Kraist. Ika i ewe Kot Sam. Iwe ekkewe foun puken, iwe a wewe ngeni kapasen Kot. Iei wewen, ewe chon awora foun puken, i Jises. Nge ekkewe foun puken, iei ewe kapasen Kot. Wewen nge ewe kapas, iei a wewe ngeni ekkewe foun puken. Amen? Iwe ekkewe ruanu pwun, sia nonnom non pwun mi awewei. Iwe ekkewe ruanu pwun a awewei ekkewe sokkun netip, ika ekkewe sokkun nenuk, ika ekkewe sokkun ngasangas. Ekkewe chon pworeto ika pwennieno Jises ra nenukeni ika manaueni ika ngasangas non, ika nonnom non. Iwe iei wewen ekkei pwun meinisin. Iwe ewin. Can I have my wireless mic? Ami mi chok fifitikich, ami mi weweiti met ei sia apasa. Ewe chon awora foun puken io? Jises. Nge ekkewe foun puken met wewen? Kapasen Kot. Nge ekkewe pwun met wewen? Non nenukach, ika non manauach, ika manauach. Ina wewen na. Iwe, met sipwe tongeni anis ngenikich non ei ran, anongonong won ach ena topic, amonnata ngasangasom non om kopwe fori ika angang ngeni ewe Samon mi napanap. Especially, met e kon ien auchea, sipwe amonna nenukach ngeni an Jises niwinsefan. Pwe ika sipwe amonnata nenukach, iwe sipwe missini ei fansoun. Nengeni nupwen Saul a pwan ngeni imwen Jesse, iwe a ekieki pwe nupwen a tou noun Jesse we mwan neiche a ekieki pwe iwe iei. Iei atewe Kot a tinieito pwe upwe fini pwe upwe ne i kingen Israel. Iwe met Kot a ereni Samuel, apasa esap Saul pwe Samuel. No, ngang use nennengeni met aramas ra nennengeni. Pwe ngang ua nennengeni met? Nenuken aramas. Iwe ina usun Jises epwe niwinito, iwe a cheta ren Jises non nang ina sefalin ei fonufan, e anongonong won met ena masouen non nenukom. Iwe yesterday, iwe era pwe sipwe urono ren an we tong. Chen epwe ina nongonongun manauach, epwe ina nongonongun om fos, epwe ina nongonongun om ekiek, epwe ina nongonongun om foffor, epwe ina nongonongun om angang, epwe ina nongonongun nefinom ngeni aramas, epwe nongonong chok won chen. Without chen, you are nothing. Without chen, en chok ewe pen mi okura a chorufetan. Without chen, en emon kopwe bankrupt non nonnomun manauom. Iwe, iei sia sopweno ne nukunuku ach sipwe kuna fichi met ei Jises e mochen pwar ngenikich, anongonong won masouen nenukach. Iwe ewin pun era penan. Iwe en misinei pwe penan, won en nukun en gate aramas re kan wisen fetan ie. Iwe ina popun pwe en pun mi pochokun. Pwe pokiten aramas ir mi chok pworeto, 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 pworeto. Iwe iei ewin ne moritiwen ekkewe seat ie. Iwe ekkewe seat rese tiketi ika rese toti non ewe pun pwe ra chok nom won pun. Iwe ina popun pwe ewe machang mi nenneta ikenan ie, mi nom nenian na, nennetiw mi kuna ekkewe foun pukun. Iwe Jises a apasa pwe era ewe machang iei io, the devil, Setan. Iwe ewin pun mi pochokun a wewe ngeni ekkewe sokkun netip mi pochokun. Iei ewin grupun aramas ir mi pwan nieno Jises. Ir mi pwan feito fan, ir mi pwan rongorong kapasen Kot, nge nenuker mi pochokun. Iwe Jises era ekkei sokkun aramas resap tongeni repwe weweiti kapasen Kot. Resap tongeni mochen pwe repwe etiwa kapasen Kot. Resap tongeni pwe repwe mochen fori kapasen Kot. Pwata? Pun netiper mi pochokun. Iwe iei usun met Jises e kuna non an nennew non ewe mwichen aramas a kuna ena eu grupun aramas. Ua kan ekieki ua, wewen ngang kattapa Jises, feffeito ren Jises, pwan nieno Jises nge iei usun style-en manauer. Met chok fen pwan auchean ar feito. Met auchean ar fen feito ren Jises nge iei me pochokunen netiper. Iwe pokiten mi pochokun netiper, era met, ewe machang ika ewe devil a mwitir ne angei senir ewe kapasen Kot. Ewe meaning, ir mi tongeni nom non fan. Ika ko sukuna ei sokkun netip pochokun, in the middle of service, they can osukosuk. Ir mi tongeni uta chok ra fiu. Ir mi tongeni uta chok ra anini. Pwata? They have hard heart. Nenuker mi wesen pochokun. Ir mi tongeni repwe mot, repwe pwapwa, repwe mefi pesei ren kapasen Kot. Nge once they exit the door, the devil take it. Chok tonukun, chipwe fengen chok me pwapwan fonufan, esino. Pwata? Pun ese tikinong, ese ngunong, ese tonong ewe kapasen Kot non manauer pun ir mi pochokun. Iei ewin group, ir mi mwicheto ren Jises. Oruan group, grupun aramas, era a pwan moriti ekkewe foun pukun, a moriti nein foufong. Iwe ra mar, nge resap konien maroch pokiten met, a kukkun, ewe pun esap manun. Wewen nge ika pwe weweiti, mi wor ekkei emon non fonuach ika neniach kan, me asan me si mi kuna pwe mi pun. Pwe si mi sinei pwe si mi fetan mi pun. Pun pwe sia tutun och sopun ika pisekich ach sipwe tu fotachira, fot fotachira, iwe si tutun ke fanen pun meinisin fau chok. Wewen nge chok wor pun, ekis chok pun asan, nge meinisin fanen fau chok. Iwe ina popun pwe era pwe moriti ewe foun seed nge mi mar. Nge ese konien maroch pwata, pun mi chok chechak ewe pun. Iwe nupwen a marita, nge nupwen a tota ena kana tinetiw won, nge met a fis ngeni ewe ira? A pwasano, pwata pwe ekis chok. Mi chok chechak ian noumi. A wewe ngeni ekkewe aramas, sokkun aramas, ra mei rong kapasen Kot, ra kan pwan etiwa kapasen Kot non manauer, ra kan pwan kechiw. Pwe ei sokkun netip a wewe ngeni, a iteni netip chechak. Ewin netip pochokun, oruan netip met, netip chechak. A wewe ngeni ekkewe ir mi mei rong kapasen Kot, ir mi cheng ren kapasen Kot, ir mi pwan aier ren kapasen Kot. Ir mi pwan kechiw ren kapasen Kot non fan. Iwe nupwen e chok tekiata ena sossot, ina wewen na nupwen tinen akkar a tinetiw won, re chok mefi pwichipwichun sossotur. A mwitir turunong ewe kapasen Kot me non manauer. Mei fat, ewin netip, netip met? Oruen netip, netip met? Chechak. Ina usun. Sa men fen confuse pwe ra men fen achocho non manauen ar souneng. Ra men fen ieritam non manauen ar souneng. Nge ir mi fit non sokkopaten osukosuk. Pwata? Pun pwichipwichun osukosuken sossoten ei manau, nupwen e chok pwichiti ra mwitir turunong. Rese pochokun non ei manau. Hallelujah. Mi fat. Yes. Amen. Amen. Upwe niwiniti pwe kopwe sinei ia mak ia. Ewin netip a mak non wokisin 4. Ewe netip pochokun. Nge nupwen a mwo ra feino ekkewe puk, ir ekkoch foun ra morotiw nepekin an, iwe ekkewe mansusu ra feito o enir. This is the devil. A mwitir ne angei seni ekkei sokkun aramas netiper mi pochokun. Netiper mi pochokun. Ese mar, ese ngunong, ese wor nenian kapasen Kot. Pwata? Pun netiper mi pochokun. Oruan, ra morotiw won nenien fofo, wokisin 5. Ekkoch foun ra morotiw won nenien fofo ia esap watte punie. Iwe, esap watte punie, wewen nge mi chok fet, mi chok chechak ewe pun. A wewe ngeni met? Ewe netip chechak. Ewe wokisin 5, wokisin 6, a tongeni aiti ngonuk ena netip chechak. Mi tonong, mi wor nenian kapasen Kot. Nge nupwen chok a tour sossot, nupwen chok a face-ini sossot, a mwitir tur, ora non manauan. Pwe netipan mi chok chechak. Aunungatin, a pwan morotiw nein met? Ira fenfen. Iwe nupwen a marita ekkewe ira, iwe ekkewe ira fenfen ra fet, ra amopu. Ei sokkun pun, wewen nge mi morotiw non eu neni mi amari ira fenfen pwan ira ese fenfen, ika ira mi och me ira mi ngaw. Wewen nge ei sokkun pun mi fet, mi amari ru sokkun ira. Mi amari ira mi och, mi pwan amari ira mi ngaw. Iwe iei ei sokkun netip, sipwe tongeni apasa netip ru ika. Netip ru ika, tipe ru ika. Netip ru ika, tipe ru ika, pwe iei ititin. Pwata? Pun mi wor ira fenfen, nge mi pwan amari ewe ira och. Wewen, pwe mi isoni kapasen Kot, nge mi pwan isoni met? Kapasen ei fonufan. Mi isois kapasen Kot me enepek, nge mi pwan isois kapasen fonufan me enepek. You see how danger is that? Danger. Wewen, nge ekkei sokkun aramas, ir mi wesen, ir mi mar kapasen Kot non ir. Ir mi wesen isois kapasen Kot non ir. Ir mi fori kapasen Kot non ir. Nge at the same time, ir mi pwan fori an fonufan me enepek. Oh, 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 oh. You see? Did you see that? En mi kuna? Tipe ru. A tongeni isoni Ewe foun kapas, kapasen Kot, ika ewe kapasen Kot, me ewe irangau, kapasen non ei fonufan. Ami mi kan kuna ekkei sokkun aramas. Angang ngeni Kot, nge pwan angang ngeni fonufan. Afanafana kapasen Kot, nge pwan afanafana kapasen non ei fonufan. Iei popun mi auchea nge sipwe weweiti ekkei sokkun manau. Tiperu, ir mi fori kapasen Kot, pun ir mi saus kapasen Kot. Iwe met Jises a wewe ngeni era, a wor ir ra rong ra pwan saus kapasen Kot, nge manauer, manauen met, oureki chok. Noninen chok. Nengeni, ir mi fen pwan fori, ir mi fen pwan anneasochisi kapasen Kot, me saus kapasen Kot, nge ena pek at the same time, manauen oureki chok me noninen. Can you see that? Mi tongeni anomu me ru, och me ngau. Mi tongeni anomu kapasen Kot me kapasen fonufan. Mi tongeni anomu nonnomun Kot me an Kot angang me nonnomun fonufan me an Kot me an fonufan angang. If I were you, if you see this kind of people in your ministry, you be careful. Kopwe tumunuoch ren. They are so danger. Pwata? Pwe nupwen a marita ekkewe kapasen Kot, met a fis ngeni ewe ira? Ekkewe ira mi fen ra fieno. Wewen ikenai non ei fansoun ra chok use the word ar curtain, but behind it, they are so danger. Mi so danger ei sokkun manau. Ika pun en mi nom non ekkei sokkun manau, you need to stop. Kopwe finata chok ei. Sia won non na wokisin 8 a apasa, nge pwan ekkoch foun ra monoti non pwun mi murinno, iwe ekkewe ira ra marita o uwa, ekkoch neir ra uwani 100, ekkoch 60, nge ekkoch 30. Iwe iei ewe sokkun pwun a iteni mi murinno. Wewen a wewe ngeni ekkewe sokkun netip, ir mi wesewesen etiwa fichi kapasen Kot. Ekkewe ir mi wesewesen isois kapasen Kot. Ekkewe ir mi wesewesen fori me manaueni kapasen Kot. Ekkewe ir mi nonnom non kapasen Kot. A wewe ngeni ewe netip mi murinno. Amen. Ewe netip, ifa? Netip pochokun. Pochokun. Oruen netip. Netip chachak. Netip chachak. Unungatin netip. Netip ru sokkun. Tiperu. Netip ru. Netip ru. Saingonon. Murinno. Netip murinno. Iwe, met ei sia mochen pwe sipwe weweiti wato ngenikich non ei ran ikenai, anongonong won ei prepare your heart for the returning of our Lord Jesus. Iwe, mei wor ekkei ruanu sokkun netip Jises a kapas usun ika afanafana non an ei afanafan. Iwe ekkei ruanu netip esap ir me ruanu ra ketiw. Eu chok me neir a ketiw. Iwe menni ei netip a ketiw non ach ei nesen ikenai? Ewe netip mi murinno a wewe ngeni ekkewe chon fori kapasen Kot, manaueni kapasen Kot, me anneasochis kapasen Kot. Amen? Iwe wewen pwe ewe netip mi pochokun, rebellions, ekkewe ir mi wesen unuforan non manauer, ir resap tongeni repwe tonong non ewe muun Kot. Ina ewin. Oruan, ekkewe ir mi chechak non manauer. Fori kapasen Kot, isois kapasen Kot, nge at the same time, pwan kuf chok ren kapasen non ei fonufan. Ekkewe ir mi kuf ren sossotun, ekkewe ir mi wona ren sossotun, ekkena ir, ekkena wewe ngeni ena netip chechak. Wewen nge non fansoun ar kinamwe, a men tingioch, nenioch, murinno kapasen Kot non manauer. Nge nupwen chok repwe tonong non sossotur, kapasen Kot is nothing to them. Ua kan ekieki ngeni ekkei ekkoch ministry, ausening. Kapasen Kot, sia fokkun aier ren kapasen Kot a tou ngenikich. Tori chok ach kei apwapwa, sia no musika. Musika, musika, musika. What happened to the word of God non am fan? Huh? You think it's okay? Nupwen ka face-ini chok ekkei sokkun pwapwan ei fonufan, earthly things, ewe kapasen Kot a turuno. Ina popun pwe ir mi quote kapasen Kot, pun mi sinei kapasen Kot. Nge iteiten an fis pwapwan non ei fonufan, ir akkom repwe. Ir akkom re fen disco-ni, sosoting. So you be careful. If I were you, en emon chok souneng, you run for your life. Amen. You cannot attend ekkei sokkun mwicheichen aramas. Pwe mwicheichen aramas Jises e kapas ngeni, era ra chok etiepach fengen, rese chuen kuchu fengen. Nge nupwen Jises a tou won ewe wai, a nenenga, oh, I see their heart. Iwe a poputa ne afanafana. Amen. You see how you mix it? Yes. Eni mi etiwa kapasen Kot, pun mi wor noum Paipen, eni mi komoch Paipen. But at the same time, nupwen ka face-ini pwapwan ei fonufan, ka pwan aier noum Paipen, ika met? Ua kan pisekin non na ua pisekin chikena pwe sipwene poputa ne apwapwa ngeni site osukosuk ka kon chommong aramas. A feito chok kechiw. Kinisou ren kapasen Kot a tou ngeni. Wir chok kana musika, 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 musika. You think Jesus will accept you in the kingdom of God? No. I don't think so, brother. So if you see this around you, you stand up and run for your life. Stand up and run for your life. Ese pwan wor wewen, ese chuen toau an Jises epwe niwin sefan. Amen. Ese toau. Nge epwe niwinto nge you still stuck non na sokkun manau, en kopwe fitir ne perish. Kopwe tonong non ewe nenien akarungi. Oh my goodness. Aunungatin, ekkei sokkun aramas a kafanafana kapasen Kot nge pwan fofforata epenen rong me nukun sengurur. How can you do that? Afanafana kapasen Kot nge pwan ureni repwe pwan feino sikini ekkana ekkoch poni repwe kan anisi metekin posuk me metekin non sening me. How can you do that? Shame on you. Amen. Shame on you. Ina pwata ra confuse aramas iei. Pwe re mi fen mesei ren kapasen Kot e tou, nge at the same time ra pwan, mi pwan ina och kei, pwe forien Kot ekkei ira. Forien Kot ekkei ira. Ina pwata sipwe pwan angei ekkei ira pwe sipwe pwan tounata och. Ei, iwe ika ka fos pwe forien Kot ekkei ira, nge ika emon a moni ngeni emon e fofaf chawan emon, mi okay an sa te mokuro pwe forien Kot ena fan. Hallelujah. Mi och? Did you understand what we say? How can you do that? You preach and the same time you use your white magic. Hallelujah. If you see this kind I'm running. preacher in your ministry, run for your life. No, really, 100% run for your life. Amen. It doesn't matter if your dad, your uncle, your whatever, run for your life. Amen. And the last one, those that hear and accept and do the will of God. They obey the word of God. They abide and live in the word of God. Ir chok ekkewe ir Kot epwe weirenong non ewe muun Kot. So, ei preaching, ei afanafan non parable mi tou. Iwe ra confuse, including noun kewe chon kaeo, iwe ifa usun, a pwe mi chok kuna afanafan ia ese weweiti. Iwe iei ach ei kapas eis, ifa usun en me ngang sipwe wewe ngeni ena netip mi murinno? How? It's not by repentance. It's not by reading the word of God. No. It's not about attending the church, to become a member of a church. No. Esap ina. Ifa usun en me ngang sipwe wewe ngeni ena pwun mi murinno, a manoch, a waninik, 60 me 100? Ifa usun ach sipwe wewe ngeni? Ifa usun netipom na me netipei epwe wewe ngeni? We go continue our reading today. Nennenong non. Mwirin, a apasa mwirin. Mwirin ekkewe chon kaeo ra fet? Feito. A? Feito ren Jises. Mwirin ra fet? Eisini, pwata? Ra fet? Ra fet? Mwirin noun Jises kewe chon kaeo ra fet? Feito. Look down, wokisin 10. Ra fet? Ra fet? Ra feito. They come to Jesus. They come to Jesus. They come to Jesus, they don't come to church. They confuse themselves. Iwe ir ra pwan osukosuk. Met wewen sokkun afanafan ei, sise chiwen weweiti an Jises. Hallelujah. Nge nengeni era mwirin ekkewe aramas ra uta ra fet ra no. Rong, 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 kapasen Kot, uta chok no. They don't care. Ika wewe, rese wewe, mefi, rese mefi, uta chok ra fet, ra feino. Nge io ekkei ra mochen pwe repwe atitinna manauer ngeni kapasen Kot, io ekkei? Noun Jises kewe chon kaeo, nge ra fet, ifa usun ar atitinna manauer, met ra fori? They come to Jesus. They come to Jesus. Amen. They come to Jesus. Ra feito ren Jises. Nengeni, soposoponon. Ra feito ren Jises o eisini, pwata ka ani porausen? Nengeni, a pwarata pwe ir mo nge mi confused. Pwe rese weweiti. Nge pokiten met? Ar feito, nengeni chok ausening. Pokiten ar feito, iwe iei met Jises epwe erenikich. Mwirin ekkewe chon kaeo ra feito ren Jises o eisini, pwata ka ani porausen awewe nupwen ka kapas ngeni ekkei aramas? Jises a ponuenir, Kot a fet? Ngenikemi ewe tufich. A ngenikemi ewe tufich pwe oupwe sinei usun manamanen muun nang. Ewe kapas eis era, pwata ka ani ekkei sokkun afanafan? Did Jesus reply and answer their question? No, he reply and answer pwe ir ra feito. E kapasen ar feito, ese kapasen ar kapas eis. Amen. Mi understand? Ir ra kapas eis pwata ka, iye. Nge pokiten ir ra feito, Jises e kapasen ar feito, ese kapasen ar kapas eis. Pokiten oua feito, Kot a fen ngenikemi. Kese mwo mochen Kot epwe ngonuk ikenai ewe muun Kot. Amen. Pwe en kopwe choni. Amen? Amen. Hallelujah, praise the Lord. Pokiten ar feito ren Jises, Jises a apasa Kot a fen ngenikemi. Just because they come. Pokiten chok re feito. Ewer, re feito pwe fan iten ar kapas eis, re feito fan iten ar rese weweiti. Nge pokiten chok ar feito, a fen suk. Kot a fen ngenir. Kot a fen ngenir pwe pokiten re feito ren Jises Kraist. Nge ponuen ach kapas eis, ifa usun en me ngang sipwe wewe ngeni ewe pwun mi murinno? Ponuan, en me ngang sipwe fet? Come to Jesus. Don't come to church. Don't come to association. Don't come to Wahnpoaron. Don't come to Finalisi. Don't come to your group, come to Jesus. And Jesus will answer everything inside you that you have question in life. Amen. Glory. Iei usun ach prepare ikenai. Nengeni meinisin seni nepoputan etto ikenai, Jises chok. Without Jesus, sise tongeni sipwe tonong non ewe muun Kot, ika ewe muun nang. Ei kapas eis ngonuk ikenai, ami meinisin. Om ka rongorong usun ekkei netip. Om nuku menni nein ekkei netip ka wewe ngeni? One, two, three. Menni nein ekkei netip pun netipom ra wewe ngeni? Ika menni nein ekkei pun e chok awewei usun ena netip en ka netipeni non manauom na? Ikenai, eu chok me nein ekkei pun a ketiw ren Kot. Meinisin re koturuno. Setan a wisen nemenem non ekkei unungat. Jises chok e nemeni eu. Menni nein? Ewe pun mi murinno. Ewe a wewe ngeni ekkewe chon isois met a fori manaueni kapasen Kot non manauan. Okay then, brother, iwe ifa usun ngang upwe wewe ngeni ena netip? Met ra fori ekkei chon kaeo? They come to Jesus. Om kopwe wewe ngeni ei netip mi murinno, come to Jesus. He knows all the answer. He have all the answer for your question today. I mi sinei meinisin. Mi sinei met ena mi nonnom non nenukom. Met ena mi fis ngeni non manauom. I chok a tongeni epwe ponueni. If you come to Jesus. Do you want to come to Jesus today? En mi mochen pwe kopwe etto ren Jises, pwe epwe angei senuk ena netip pochokun. Epwe angei senuk ena netip chechak. Epwe angei senuk ena netip ru. Nge epwe ngonuk ei netip mi murinno, minne a tongeni isois an we kapas non manauom. Jises chok a tongeni fori ikenai. Iwe ika en mi mochen kopwe feito ren Jises today, meinisin pung me nemenem me finata a nonnom remi ikenai. Iwe Kot epwe afeiochu an kapas ngenikich. Amen. Hallelujah. Non soponon ach aninis ikenai seni kapasen Kot, era feito ren Jises. Ngang use tongeni urenuk kopwe feito ren Jises. Pwe pwisin en kopwe pwisin finata. Ika kopwe nonnomuti chok non na sokkun manau, ika kopwe nonnomuti chok non na sokkun nikinik, ika kopwe nonnomuti chok non na neni, en mi kuna pwe esap fan iten Kot. Meinisin a nonnom rem. Ika en mi mochen pwe kopwe feito ren Jises, iwe pwisin en kopwe uta ka feito ren. Iei minne ikenai ngang upwe chok koni, chok kon, nge emon me emon epwe pwisin finata. Ika feito, ika nonnomuti chok. Sipwe koni chok kon pwisin en, met ka pwarata ikenai, ka nuku non nenukom, ina om ani ewe manau esemuch. Iei met Paipen a aiti ngenikich non puken Rom sopun 10, wokisin 9 me 10. Iwe sipwe koni chok kon ai tipis meinisin. Iwe, ir mi mefi non manauer pwe resamo wesewesen finata Jises pwe epwe Samon me King non manauer. Use mochen kopwe pwan mi sinei ei fansoun. Feiochun ei kunok esap pwan wewe ngeni feiochun ekiseno ika nesor. Ei ran esap ew ran mi accident pwe kopwe pwan rong ei message. Anongonong ekkei sokkun netip ika manau. Ekkei mweicheichen aramas ra manau nupwen ra pwennieno, rongeno Jises. Nge Jises mi kuna manauer meinisin. Ikenai ua pwan mochen urenuk pwe Jises mi kuna meinisin. Iei popun pwe mi wesewesen auchea ngonuk me ngeniei sipwe finata menni sokkun manau sia mochen pwe sipwe manaueni. Pwe esap meinisin ekkei manau mi ketiw ren Jises. Ewe chok ew. Ewe pun mi murinno. Ewe a fori, a isois, a etiwa, a manaueni, a fori kapasen Kot. Ikenai ka finata pwe en emon ka mochen feito ren Jises. Ikenai kopwe pwan anukunuku om kopwe pwan fiti ei iotek, om kopwe etiwa Jises non manauom. Nge ikenai kopwe pwan wesewesen nuku non manauom pwe om ani ei iotek, iwe en emon ka upsefan non manauom pwe en emon ka etiwa Jises ikenai. Iwe kopwe apasa ei iotek, om kopwe apasa, Maing Kot, ikenai ua nuku om kapas pwe Jises a mano won ewe irapenges fan iten ekkewe tipis meinisin. Ikenai ua sukano manauei, ua kokkoruk Maing Jises pwe kopwe tonong non manauei pwe ewe pung me ewe nemenem. Nepwinei ua ngonuk pwe en epwe ai Kot, ai Samon, me ai Chon Amanau. Maing Jises, omusano ekkewe tipis meinisin, ekkewe pwungingau meinisin, ekkewe fofforingau meinisin, nge fori non ngang ew nenuk mi fo me ew ekiek mi fo. Ikenai ua nuku, ua ani ei iotek, ngang emon ua upsefan non manauei. Non itom Jises ua iotek. Amen. Kot epwe afeiochukich meinisin ren feiochun me manamanen an ei kapas non Ngunun we mi Fel. Epwe eti, epwe emweni nonnom ren kich meinisin mi etiwa me tipeeu ngeni an ei kapas non ei ran ikenai. Fan iten Jises sia iotek. Amen. Episi meinisin. Ekkewe chon feioch, chon anukunuku meinisin, episuk non neni omuna. Episi, episi, episi non neni omuna. Give God's glory ren an akkota ei ran fan itom. Amen. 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 Iwe ngang upwe pwan pwapwa, ngang upwe tipeu ngeni ei fansoun ai upwe pwan sopweno me uwei ach ennetin kinisou me mwareiti Samach Kot won nang ren met netipan me ekiekin ngenikich seni nepoputan ach feito ngeni ei nenian tori ei kinikinin fansoun ika ei kunok sia tori. Kinisou ren manau me pochokun i mi sopweno me fang non kich meinisin, seni kich kei kich mi mommot non ei nenian tori pwich me fefinach, inach, semach, nouch mi fitikich online. Kinisou mwareiti Kot ren ei pochokun i mi chuen sopweno me fang non kich meinisin. A chok fis me pwonueta minne sia fori non unusen ei ran ikenai, pun fan iten an umoumoch me an afanikich non ekkei ranin soponon. Kinisou mwareiti Kot. Ngang upwe pwan pwapwa upwe kapong ngenikich meinisin non iten ach we Samon Jises, nepwong annim ami meinisin. Ua chuta ikei, Sia uta fan iten ach sipwe tumunikich meinisin ne iotek fan iten ewe kinikin Mochunok ika fonuach kewe non Mochunok. Me mwan ach sipwe poputani ach angangen iotek, a wor ru wokisin kich sia pwan amonnata pun sipwe wato nefinach, pwe sipwe pwan tipeeu fengen me anneani, pwe epwe ina ekiekin ika nongonongun ach iotek fan iten fonuach kewe non Mochunok. Ewe wokisin a mak non Ewin Petrus, sopun 1, wokisin 3 ngeni 4. Wokisin 3 a apasa, Ousipwe mwareiti Kot, ewe Semen ach Samon Jises Kraist, pun non an tong mi napanap a opusefanikich ren an Jises Kraist manausefan seni mano. Ei a aurakich ren ew epinukunuk mi manau, pwe sipwe feiochuni och feioch esap morono, esap tikipun, esap pwan aunon, a iseis non nang fan asengesimi. Amen. Kinisou, mwareiti Kot ren an kapas, i pwisin epwe afeiochu ngenikich meinisin. Amen. Iwe non fonuach kewe Mochunok, a wor unungat kinikinin non Upper Mortlok, Mid Mortlok, me Lower Mortlok. Upper Mortlok, a wor unungat fonu non, Nemo, Pisemwar, me Nosop. Mid Mortlok, a wor ruanu fonu non, Namonup, Ettan, Moch, me Kutu. Iwe saingonon ren Lower Mortlok, a pwan wor ruanu fonu non, To, Satawan, Oneop, me Nukunoch ika Nekinioch. Iwe ikkei fonu non fonuach kewe non Mochunok, kich sia eiteitata ika pwarata. Iwe sipwe tipeeu fengen meinisin ren ei fansoun me iotek fan itan. Sipwe iotek fan iten asepwan ika pwun tori matau. Pun met ei kich sia weweiti, met Setan mi sopweno me fori non ekkei fansoun, non ach sia pwan sinei ren an Kot kapas ngenikich, pun ekkei fansoun soponon iwe Setan a pwan omuchu ukukun me met an pochokun non ekkei ranin soponon. Iwe mi pwan wor non fonuach kewe mi neoto seni nom, mi wor ekkewe pwun, ika kewe sat, ika kewe kinikinin fonu non fonuach kewe, mi feito seni nom, ika ach kewe neo ir mi wato tori ekkei new generation ika tori kich, kich kei minafo, ar urenikich pun sisap angangono tori nepwin fan iten semwen, sisap pwan uwei nouch semirit ika monukon ne uwei ngeni kewe neni tori nekinion pwe epwe pwan wor semwen ika mano epwe fis. Iwe sia weweiti me sinei pun ekkei meinisin iwe an ewe mi ngau. An ewe mi ngau kokkot, an ewe mi ngau plan, an ewe mi ngau mochen epwe chok fis me fis minne i ekieki fan iten aramasach kewe meinisin. Iwe sipwe pwan iotek fan iten ekkewe kinikinin aramas meinisin, noun Kot kewe chon angang, kewe ra emwen non ar kewe mwichefen meinisin non Mochunok. Iwe sipwe iotek fan iten ir, pun minne netipen Kot, minne mochenin Kot, minne ekiekin Kot non ir, iwe ina met repwe fori, iwe ina met repwe pomweni, epwe pwan ina met repwe anganga non ekkei fansoun. Sipwe pwan iotek fan iten ekkewe nouwis, kewe mayors me masouen non ar office meinisin, tori kewe sam me in, tori kewe nau, at me nengin, semirit, me ekkewe sokkun kinikinin aramas meinisin non fonuach Mochunok. Usun sia weweiti ikenai, pun a wor an pwan nichi nemenem, a wor an fin nichi nemenem, a pwan wor an semirit nemenem, non ar ra amonnano met tettenin wiser kewe non met Kot mi fori non ei fonufan. Iwe sipwe iotek fan itan pun ekkei sia weweiti nge e feito seni an ewe mi ngau kokkot, pwe e mochen epwe siwini minne ekiekin Kot non an fori fonufan me masouen. Nge sipwe iotek, sipwe pochokun meinisin me iotek, pun non iten Jises iwe meinisin repwe kata. Non iten ewe Anaemon Jises Kraist. Iwe sipwe pwan sopweno me iotek, met sokkun feioch, met sokkun tufich en ke mochen kopwe afeiochu ngeni kewe aramas tori kewe fonu meinisin non Mochunok, iwe pwe ina met kopwe iotek fan itan. Pun nepwinei tori feinfeino, iwe epwe poputa met ese wor, epwe poputa me wor, met ese fis, epwe pwan poputa me fis. Met mi ngaw epwe ochuno, met mi mano epwe manausefan. Non iten ach we Samon Jises Kraist. Aupwe tingor pwi fefinei mi mommot non ei nenien tori mi fifitikich online, pochokun. Sipwe pochokun me iotek usun met sia weweiti ren kapasen Kot, pwe ekkei ran a ingano fan iten ewe fansoun a arapoto. Amen. Iwe, sipwe chok pwan sopweno kapasen kinisou, me pwan akkom me mwach. Sipwe chok pwan pwarata ach kinisou non ren Kot ren an ngasangasen manau me sopweno me pwan non ngang tori unusen ai we famini, pwan tori ai meinisin, chon ai famini me pwan tori. Kinisou ngeni Kot ren manauach me pochokunach me sopweno me pwan seni popun ewe saram tori epwe pwan apwan mutata pwan sopwosopw fan itan. Kinisou ngeni Kot. Aupwe pwan kapong ngeni emon me emon ai mi nonnom non ei neni, pwan tori ai pwich me fefinach mi fitikich online, non iten ach we Samon Jises iwe nepwin annim ai meinisin. A pwan wor ru wokisin non nouch Paipen ua akkom wato me mwen ach sipwe pwan tonong non ach tettenin iotek. A mak non puken Efisos sopun 3, wokisin 20 me 25. Wokisin 20 a apasa, sipwe mwareiti Kot, i ewe a tongeni fori mettoch meinisin nap seni minne sia tongeni tungor ika ekieki ren an we manaman mi akkangangoch. Sipwe ningai me non mwichefen pwan non Kraist Jises non fansoun meinisin tori feinfeino chok. Amen. Kinisou mwareiti Kot ren an a kapas ngenikich meinisin ikenai. Kich sia uta non ei nenien fan iten ewe kinikin nonnom won eos. A wor ru kinikin non ei nenien nonnom won eos. Eu, noiten nonnom won eos, me soutan nonnom won eos. Noiten nonnom won eos, wena, fono, fis paneu. Soutan nonnom won eos, tonowas, fefen, ulan, sis, totik, eten, me paron. Ikkei ekkei fonuen nonnom won eos. Ami pwich me fefinach, ami chon ekkei neni sia eiteita, oua sinei nonnomun me ekkei neni, oua sinei minne met kana Setan mei fori non me ekkei neni nonnom won eos. Nge sipwe sopweno me iotek fan iten ei me ekkei neni nonnom won eos sia eiteita. Meinisin met kana Setan e fori non asepwan an epwe esenipato samau, me osupwang ngeni ewe fonu nonnom won eos, me sipwe ngeni non iten Jises. Met me pwan fori non pwun, an epwe angauan ewe pwun, epwe pwan esenipato ar osupwang ren met masouen pwun me nefiochu ngeni, me sipwe pwan iotek non manamanen ewe Jises, pwe met kana Setan mei fori non ewe pwun, epwe pwan tano ren chok manamanen ewe Jises. Met kana mei pwan fori non ewe sat, an epwe pwan osupwangan ewe sat ren masouen nom, ika pwe non ewe sat ren masouen nom, me sipwe pwan iotek, pwan chok ren manamanen ewe Jises, me epwe pwan ata meinisin minne Setan mei pwan fori non ewe sat. Me napanapen sipwe iotek fan iten noun Kot kewe aramas. Met kana Setan mei fotekini nom, me sipwe atai, ika kitere meinisin, Ren met sokkun angangen rochopwak mei fori non ekiekin emon me emon ekkewe aramas. Ika met na mei fen pwan fotekini ngenir, ar resap kuna usun auchean mesen Kot. Nge sipwe iotek pwe Kot epwe ata meinisin minne met Setan mei fori non ewe nenien amoniach, non ei me ekkei fonu sia iteitau. Sipwe pwan sopweno me iotek fan iten Kot kewe chon angang, pwe repwe kuna, repwe sinei minne met Setan mei fori non ei me ekkei neni, ina met repwe pochokun fan itan ar repwe atai minne met Setan mei wanong non ei me ekkei neni. Repwe fori minne met Kot a mochen ika met Kot a finir fan itan, ar repwe angang fan itan. Sipwe pwan sopweno me iotek fan iten ekkewe nouwis meinisin, seni ewe president tori ekkewe kinikinin nouwis meinisin non Chuuk. Sipwe pwan sopweno me iotek fan iter, repwe pwan nuokus Kot non manauer. Ika repwe nuokus Kot non manauer, iwe ar angang fan iten Chuuk epwe pung me wenechar. Sipwe pwan sopweno me iotek fan iten ekkewe ponuen nonnom aneas. Ach sipwe pwan sopweno me iotek fan iten feiochur non minne met na en inan seni amoneas ika fefinei ka mochen nge amoneas epwe feiochuni non ekkei fansoun. Me pwisin sopweno kouno met na ka mochen. Atun ai we nonnom non ei nenian, met na ua mochen pwe amoneas epwe nonnomuni ika feiochuni non ei fansoun. Ai ua sinei, ua weweiti met ir mei need, met mei osupwangono non amoneas. Ina met sipwe iotek fan itan pwe Kot epwe sopweno me suki ewe asamen feioch ngeni ewe mokuren Chuuk tori kewe kinikinin meinisin. Kinisou. Ewe, sipwe pwan sopweno me pwan fiti kuch kewe, pwan sopweno me pwarata ach kinisou, ach mwareiti Kot ren an umoumoch me tong ngenikich. Ei popun sia pwan tufichin pwan chiechi fengen non ei pwinin. Kinisou pun sia pwan tongeni uta non ei nenian pokiten chok an Kot umoumoch me tong ngenikich. Sipwe pwan pwarata ach kinisou ngeni Kot pwe i chok ewe a fich ngeni, pwe i sokkun kinisou meinisin iwe sipwe chok ngeni. Sipwe kinisou ren mettoch meinisin, ina mo ika epwe wor neich, epwe wor pwan met epwe fis ngeni, epwe sinei met kapasen Kot a aiti ngenikich, pwe sipwe chok kinisou non mettoch meinisin. Sipwe pwan pwapwa me atora kapongen ei fansoun ngenikich meinisin, seni chon mommot non ei neni, pwan tori ami chon fifitikich won nai. Ach kapong ngenikich meinisin non iten ach we Samon me pwe annim kich meinisin. A ru wokisin, ua pwan amonnata me mwen ach sipwe tonong non kinikinin met sia uta fan itan. A mak non ewin Ioanes sopun 5, wokisin 4 ngeni 5. A apasa, pun chokkewe meinisin mi up seni Kot ra tongeni okufu fonufan. Iwe kich sia okufu fonufan ren ach nukunuk. Io a tongeni okufu fonufan? Ewe chok aramas mi nuku pwe Jises i Noun Kot. Kot epwe efeiochu pwisin anneani kapas ngenikich. Sipwe iotek fan iten fonuen non Faichuk. A wor unungat kinikin non, eu Nouwisefo, oruan Toreisong, ounungatin Pipio. Sipwe iotek non iten Jises, sipwe ata meinisin minne met ewe mei ngaw mi fori non asepwanin Faichuk. Met kana mi aworato samau me mater, me met kana kinikinin samau mi aworato non asepwanin Faichuk, iwe sipwe ata meinisin non iten Jises. Sipwe pwan iotek fan iten setin Faichuk, met kana ese chiwen wor, met kana Setan mi pwan fori non setin Faichuk, ika met kana mi atokano me non setin Faichuk, met kana ese chiwen wor, Iwe sipwe ata meinisin minne an Setan, nge sipwe pwan iotek pwe Kot epwe sokkono me efeiochu setin Faichuk, pwe setin Faichuk epwe eu sat mi feioch ngeni aramasen Faichuk meinisin. Sipwe pwan iotek fan iten punun Faichuk, pwe met kana ewe mi ngaw mi pwan fori non punun Faichuk, seni non kewe atake tori non kewe puna, tori pun meinisin, ir mi tongeni fotukati, ir ar repwe tongeni anisi aramasen non Faichuk meinisin. Iwe met kana ewe mi ngaw mi fori non punun Faichuk, iwe sipwe pwan ata meinisin non iten Jises. Iei chok ei a tongeni atai, iei chok ei a tongeni kitere meinisin minne ewe mi ngaw mi fori non punun Faichuk meinisin. Met kana i men fori, iwe sipwe ata meinisin ren iten Jises. Sipwe pwan iotek fan iten aramasen non Faichuk meinisin. Sipwe iotek fan iten noun Kot kewe chon angang meinisin, ra wesewesen kemweni kewe mwichefen meinisin. Sipwe iotek pwe Kot epwe sopweno me nounou ir, pwe meinisin minne met repwe fori fan iten ewe Samon, ewe Samon mi napanap epwe sopweno me emwenir me nounou ir. Pwe met kana Setan mi pwan fori an epwe atokka me osukosuka ngeni souneng non Faichuk meinisin, iwe sipwe pwan ata meinisin non iten Jises. Sipwe pwan iotek fan iten kewe souneng ir mi chok chiwen apwangapwang non manauer. Sipwe pwan iotek pwe Kot epwe pwan sopweno me fori pwisin non manauer, pwe epwe wor ar manau pochokun, ar repwe tongeni pwan pwisin u ngeni meinisin met kewe mi ngaw an ewe ngun mi ngaw mi fori non ir. Nge sipwe pwan sopweno me iotek fan iten aramas meinisin, seni mwan, fefin, at, nengin, tori semirit ika monukon, sipwe pwan sopweno me iotek fan iter, Kot epwe sopweno me efeiochur, epwe pwan ata meinisin sokkopaten an ewe mi ngaw sokkun angangen tipachem ika sona mi fori non aramasen non Faichuk meinisin. Sipwe pwan sopweno me iotek fan iten kewe ra wisen emweni kewe mu, Kot a finireta pwe repwe wisen emweni me tumunu. Sipwe pwan iotek pwe meinisin minne met ir repwe fori, iwe repwe fori epwe anongonong won minne met netipen ewe Samon mi napanap ngenir. Met tipen ewe mi ngaw ika met tipen fonufan me met mochenin fonufan ngenir ar repwe atokka met Kot a fen akkota ngenir fan iten kewe mu. Iwe sipwe ata meinisin non iten Jises. Sipwe sopweno me iotek fan iten aramasen non Faichuk meinisin, pwe Kot epwe sopweno me efeiochu ngenir sokkun kinikinin feioch a iteni pwe feioch, sipwe efeiochu ngenir pwe ir meinisin repwe efeiochuni minne met feioch a ammonata fan iten noun aramas meinisin. Iwe, sipwe pwan tipeeu ngeni ewe mi pung mi ennet, mi eu, mi wisach, sipwe chok chon kinisou ngeni Samach Kot non nang ren ukukun feioch tufich minne i mi sopweno ne fang ngenikich. Iei popun ngang upwe pwan sopwei ekkewe kapasen kinisou ngeni Samach Kot non nang ren an ei ngasangasan manau mi sopweno ne fang ngenikich emon me emon, seni kich ekkei sia mommot non ei nenian, tori pwich me fefinach meinisin mi fitikich online. Kinisou ngeni Kot ren manau pochokun mi sopweno ne fang ngenikich. Iei popun mi tufich mi fich minne sia chufengen fan itan. Ngang upwe pwan pwapwa me kapong ngeni emon me emon kich non iten ach Samon Jises, iwe nepwong annim kich meinisin. A wor pwan ru wokisin sia angei seni kapasen Kot, sia pwan mochen wato nefinach, pwan fis pun nongonongun ach iotek fan iten ekkewe fonuen non Northwest. A mak non puken Konfen, sopun 46, wokisin 1 tori 2. A apasa, Kot ach nenien wom me ach pochokun, a sip ne aninnis non fansoun riaffou. Iei minne sisap nuokus are fonufan epwe winino Nge chuk kana repwe pokutiw le anonnonun matau. Amen. Kot epwe eti pwe pwan efeiochu anneanan kapas ngenikich nepwinei. Wes, fonuach kewe non Northwest, a wor unungat kinikin nom. Nomun Pafong, nomun Weite, me nomun Patti. Nomun Pafong, Nomwin, Fananu, Ruo, me Muruno. Nomun Weite, Pisarach, Onanu, Onoun, Ono, Mokur. Nomun Patti, Ponoat, Ponap, Tamatam, me Hou. Wes epwe sopweno me pochokun me iotek fan iten fonuach kewe non Northwest. Me met minne an ewe mi ngaw mi wanong pwe epwe angawano, kokkotun, ika pokutun, fetanin, engengin asepwanin, ika matau, tori pun, pwe sipwe atai, sipwe kiterei non manamanen iten Jises. Sipwe pwan pochokun me iotek fan iten angangen witchcraft, manauen suicide, angangen pout, manauen nimanau, me sokkopaten semwen meinisin minne ewe mi ngaw mi pwan awora ika create non ekkewe fonu non Northwest. Pwe sipwe atai, sipwe pwan kiterei non manamanen iten Jises. Sipwe pwan sopweno me iotek fan iten ekkewe aramas meinisin, sokkopaten kinikinin aramas meinisin won ekkewe fonuen non Northwest, ren soumwenin mwichefen, soumwenin muun, ekkewe leaders non family, aterekes me cho, sipwe pwan iotek fan iten unusen aramasen ekkewe fonuen non Northwest. Pwe met an ewe mi ngaw mi wanong non ekiekir me netiper, an epwe angawano minne Kot mi forir fan itan, iwe sipwe atai, sipwe kiterei non manamanen iten Jises. Pwe sipwe pwan pochokun me iotek fan iten ekkewe fonuen non, fonuach kewe non Northwest. Ren sokkopaten feioch minne kich mi weweiti, pun mi need won ekkewe fonu meinisin, tori pun, tori setin, matau me asepwanin ekkewe fonu meinisin non Northwest, napanon iwe unusen aramasen fonuen non Northwest. Iwe sipwe pochokun me iotek pwe Kot epwe afeiochu, epwe mitini met kana ir mi need non pekin fitu pwan non pekin ngun. Kinisou. Amen. Glory, hallelujah. Jesus' name. Let us pray. Semei Kot, fan iten Jises. In the mighty name of Jesus. Amen. Semei Kot, ua fen ngonuk, fan iten Jises. Ua iotek fan iten ekkewe fonuen non Faichuk meinisin. Seni ekkewe fonu, isipeni ekkewe fonu, setin ekkewe fonu, tori aramasen ekkewe fonuen non Faichuk meinisin. Semei Kot, ua iotek fan iter, ren met sokkun kinikinin won ekkewe fonu, ren pwe setin Faichuk, asepwanin Faichuk, won pinin Faichuk. Met ewe mi ngaw mi chok sopweno ne fori non kinikinin nenien sen. Semei Kot, non iten Jises ua iotek pwe kopwe atai meinisin, kiterei meinisin minne i mi fori me wanong non kinikinin asepwanin, fan nang, won sen, non pun, tori fefin non unusen Faichuk meinisin. Semei Kot, non iten Jises, Kepwe limiti meinisin, kipeli meinisin, atai meinisin, remove-ini meinisin minne ewe mi nom won mi fori non kinikinin fonuem non fan chok meinisin. Ua pwan iotek fan iten ekkewe aramas non fan chok meinisin, seni me lupwen kewe mi chinnap, me met sokkun semwen mi wor non fan chok. Semei Kot, non iten Jises ua iotek, kopwe angei seni ir meinisin, nimeti seni ir meinisin, ua iotek kopwe nini ewe chan Jises. Seni fefin, aramasen fan chok meinisin, seni won me feito fan chok. Tonong non kipwe non unusen meinisin. Pwe met sokkun semwen mi wor non emon me emon. Met sokkun ewe mi nom mi pwan fori me wanong non emon me emon. Pwe meinisin mi repwe remove. Meinisin repwe nimenimoch ren ewe chan Jises. In Jesus' mighty name. Semei Kot, ua pwan iotek fan iten ekkewe ir mi chuen tonong non manauer. Ekkewe rese mo fangetani manauer. Ekkewe rese mo ani Kraist non manauer. Semei Kot, ua iotek non iten Jises pwe sopweno om umoumoch ngeni, om peperi. Pwe finata epwe tini iena, epwe tini ngeni, ar pwisin atoura ngeni usun ei umoumoch, usun ei tong, o Kot. Pwe repwe mefi usun non manauer, repwe chon feito, repwe chon fangetani manauer. Pwe en ewe Kot mi manau, mi pochokun, mi manau, epwe fori non manauer, epwe apasa manauer seni fan nemenien. In Jesus' name. Non iten Jises. Ua pwan iotek fan iten ekkewe sokkun aramas mi chuen sopweno ne fori angangen rochopwak, chon angangen witchcraft, chon angangen rong, chon pout, chon nimanau, non aramasen fonuer non fan chok meinisin. Semei Kot, ua iotek fan iter pwe kopwe atai ar, met ar plan, kopwe atai meinisin pwe esap fis, esap tori pwe esap pwoneta meinisin ai meinisin ar plan. Non iten Jises kopwe atai meinisin in Jesus' name. Ua iotek fan iten feiochun me tufichin minne ekkewe fonuer non fan chok mi osupwang, tori aramasen non fonu. Semei Kot, kose mochen sopweno ne afeiochu ekkewe sopweno meinisin non muun, non manau. Sopweno ne mirit me pochokun me fori meinisin. Semei Kot, ua iotek ren ekkewe fonuer non Northwest. Seni kewe fonu seni aramasen fonuer non Northwest meinisin. Semei Kot, non iten Jises ua iotek pwe kopwe patapata me meinisin. Yes, In Jesus' mighty name. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Kinisou ren ach tong me tipeeu non met Ngun mi Fel mi fori non manauach. Pwe pwan iei met kich sipwe tipeeu ngeni, lesapweno ne fori fan iten fonuach Chuuk unus. Met sa mochen sipwe tingorei ei ren ei kunok, sipwe iotek fan iten ekkewe soumwen meinisin. Sa mochen sipwe iotek fan iten ir. Iei met kich mi mefi non ei kunok pwe meinisin ekkewe leaders, io leaders en mi sinei pwe ir noun Kot chon angang. Iwe sipwe iotek pochokun fan iten ir. Met ena mi fis ngenir, ir mi tonong non, en mi sinei. Ioteki pun Kot epwe pwar ngonuk pwe fan iten en kopwe wisen ne iotek fan asengesir meinisin. Iwe sipwe tipefon ne iotek fan iten souemwen. Let us pray. Fan iten fefin me mwan, souemwen. Let us pray in the name of Jesus. Pray. Father, in the name of Jesus Christ, in Jesus' mighty name. Ua tipeeu ngeni meinisin noum kewe souemwen meinisin. Sokkopaten kinikinin leaders meinisin minne mi fis non om kewe churches all over the globe. Noum kewe prophet. Father, I ask you to bless them all. Guide them, direct them. Pwe ir repwe sopweno ne reveal-ini ngonuk, reveal-ini ngeni fonufan met ekkewe en mi ureni pwe repwe fori fan iten noum kewe aramas. Sopweno ne fang om tufich me tipachem, pochokun me feioch won noum kewe prophet meinisin seni non unusen kewe fonuen fonufan meinisin. In the mighty name of Jesus Christ, and I pray. Non itom Jises, ua fan iten ekkewe apostles meinisin. Ua tipeeu ngeni ai wita ika pwe kopwe sopweno ne equip them, empower them, and strengthen them. Pun meinisin me om we repwe fori, repwe pwonueta me non ekkewe neni ia en kopwe tini ie. Father, ai ua iotek non iten Jises. Kopwe sopweno ne pwar ngeni ochun me the right message ngeni ekkei end times. Pun ir repwe pwan kuno ngeni eu kewe group ika eu kewe neni, nge ir repwe fetan fan ewe truth. Ir repwe wesewesen fetan fan mweniom. Esap masouen ar ekiek nge repwe wesewesen fetan fan mweniom. Kopwe sopweno pwan tumunu ir, pwonu ir ren chan Jises Kraist. In the name of Jesus Christ. Ua pwan iotek fan iten ekkewe evangelist meinisin. By the name of Jesus and His Spirit, I ask you, Holy Spirit, to guide them, be with them. Pwan ngenir usun met a auchea ngeni nonnom unusen fonufan ikenai. Ren ekkewe evangelist meinisin. Pwan afeiochu ngenir met ese wor non ar sai. Pwan afeiochu ngenir met ir mi need non ar sai. Bless them, Father, I pray, in the name of Jesus. Non manamanen ewe Jises. Ua pwan iotek fan iten ekkewe pastors meinisin. Ekkewe bishops, pastors, deacons, missionaries, in the name of Jesus. Ua Kot Semei non nang, sopweno ne pwan afeiochur meinisin ren tufichin Ngunum we mi Fel, Holy Spirit. Pwe ir repwe pwan emwen fan manamanen tufichin Ngunum we mi Fel. Meinisin met ir repwe face-ini, churi non ar angang fan iten om we kapas. Nge resap tongeni repwe tipemwaramwar me nuokus. Pwe en ka apasa non om makkei puken Timoti, nge ewe Ngun ka tinato rem esap aworato epinukungaw me tipemwaramwar. Ka aworato rem pworacho. You give us strength to overcome all the evil work in this world. So, Father, I ask you to more empower them and strengthen all your pastors. Meinisin, seni sokkopaten kinikinin pastors. Tonong non fonuen Chuuk, non ekkewe sokkun title ra aita ngeni, but they all under in the office of pastors. Continue and bless them. Pwe ir repwe pwan mefi meseik me pwapwa chechemeni ar fori om we angang Kot ngeni noum kewe aramas non unusen fonuen Chuuk. By the name of Jesus, I pray. Pwan tori ekkewe teachers meinisin, non om we angang, ua iotek pwe kopwe sopweno ne pwan bless them. Provide-ini met sokkun materials they need to teach and preach your word to all the peoples in Chuuk. Father, I pray, fan iten ekkewe sense, kopwe sopweno ne pwan apochokuna inisin, apochokuna ekiekir me manauer, pwe resap nennengeni met kapas epwe torir, nennengeni met foffor epwe torir, me nennengeni sokkun asepwanin me menumenun ar angang, nge repwe chok nennengonuk en ewe chon poputa, pwan en ewe chon awesano. Father, I pray, en ewe Kot mi manaman non nang, fan iten noum kewe sense, ir chon afanafana om we kapas, ir chon osukuna om we kapas. Sopweno ne emwenir ren manamanen Ngunum we mi Fel, pwe epwe tongeni touroch, weweoch, mirit pwe epwe tipachem ngeni noum kewe aramas meinisin. En mi emweni non noum kewe teachers meinisin. Iei ai iotek Kot Semei non nang fan iten Jises. In Jesus' mighty name I pray. Amen. Amen. May I have the prayer request list, please? Hallelujah. It's 9 o'clock now. Fan iten Heather Neilani, an ei prayer request. Oupwe chok pwan nani pwe oupwe rongorong meinisin pwe oupwe fiti ei iotek. Ei tingor fan iten tettenin noun Tienson. Iei, itan Tienson. Ierin a keran 5 month. Keran chok 5 maraman. Iwe mi wor rash mi te won inisin. Iwe sipwe iotek fan itan pwe Ngun mi Fel epwe pwan apasa seni met ena mi toki inisin. Iten ei semirit ika emon kon keran chok 5 maraman, Tienson. So please keep it in your heart for Tienson. Mention his name and pray fan iten an ei osukosuk ika met ei mi fis ngeni inisin. Grace Alone Antonio, fan iten punuan me noun kewe ra watte. Kot a sinei, Kot a kuna met ese wor me non manauer non ar tapweno mwirin Kraist. Kot mi kuna manamanon non manauer. So she's asking for us to pray for the husband me noun kewe. Iei an Grace prayer request. Esther Sale, mei wor ei pwo epwe fan imwan. So sometimes she feel like something is coming out of her throat. Ika mei wor met a mochun non chioran, mei ina usun pwo. Iwe ua mutungor sipwe iotek fan iten ei nengin. I fin nekinioch a nom non Portland a pupunu fefin. So please pray for her. A men mefi metekin. Darolin Nedlik Sale, fan iten noun we nengin ren Jermian. Did I say it right? Jermian. Jermian, ren an kot epwe wes. Noun we kukkunun nengin. Baptista, a? Baptista Frank, Baptista Frank, i seni fefin, tingor pwan aninisin iotek. Wenungaw, pwan pechen me poun, a pwan mochen pwe sipwe pwan iotek fan iten pwin Paula Kanas, pwan wenungaw ren semwan. Akkaewin an ei semwan mi wor ren high blood. Ese kisino. Fiti fon me semwan inisin. Iei an Paula Kanas semwan ren high blood, an Baptista, iwe wenungaw, poun me pechen. Tamiko, fan iten an famini, sipwe pwan anisi pwe Kot epwe pwan sopweno ne afeiochukir, pwan watten ar pwapwa me kinamwe fengen non ar we famini. Pwan fan iten an semwan, ese chok apasa met sokkun nge Kot e chok a sinei an semwan. Iei met mi fis ngeni Tamiko, Koni. Mei pung. Vincent Johannes, pochokun fan iten tapweno mwirin Jises. Pun ngang mi mwitirtir non ekkewe unungat nesenin non ei pwinin, anisiei pwe upwe feito ren Jises. Finata nom ren brother. Ena finata nom ren. A chok auchea om feito ren, pekin om nikiti pwe esap om. Ei angang esap om, esap pwan ai, an Kot. I epwe pwisin take over. Nge wisom me wisei sipwe chok feito ren. That's all you need. Ina chok met a matters ika auchea ngenikich. Pwe kinisou, ei anuon, ei kapasen kinisou seni Baptista, ren noun we, ren Mari Ramos, pwe a mefi pochokun tori ikenai ren ami iotek. Kam tiken. another one from my brother, Sero. Emon an sister nom mainland, a pwan sendinato sasing ngeni. I'm gonna touch this picture in my hand. And I really, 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 really wish somebody will be there for a prayer nepwinei. Ei sasing upwe touching, you will see what God's gonna do to your sister. Her name is Francisca Paul. Mi watte an samau. Ngasangas, feitacha, me kidney. Ikkei samau ir chok pwipwi, ka pwe mongeang nupwen repwe fis ngeni emon aramas. Ese tongeni emon neir epwe miss out. They're always together. Nupwen emon epwe chok war, for sure, ewe ruemon me ewe unumon epwe pwan war. So, met sipwe fori, we're gonna pray. We're gonna rebuke this disease out of her. Pwe an feitacha, me an kidney problem, me an heart problem, iwe epwe wesino. Tonight, we're gonna pray. We are gonna pray for her. Francisca Paul. In the name of Jesus. Are you ready to pray now? Yes. Yes, we are ready. Let us all put in agree in our Lord Jesus Christ and call upon his name against all situations and circumstances about the evil one, the thief one that come to steal, kill, and destroy. Let us pray now. Open your mouth and pray. Our Father, in the name of Jesus. In the name of Jesus. Our Father, in the name of Jesus. In the mighty name of Jesus Christ. Our Father, in the name of Jesus. In the name of Jesus. Father, I pray for the The name that is above all name. I use against all the names that come, brings all the works of the evil one. Let me tonong non ekkei prayer requests meinisin. Non manamanen ewe Jesus. Non iten Jesus Christ. Met ena sokkun skin disease mi tonong non Tienson. In the name of Jesus. In the name of Jesus Christ. In the name of Jesus Christ. I bind that skin disease of that child right now. In Jesus' mighty name. If you hear my voice, I want you to put that phone next to him. Right now, in the name of Jesus, I rebuke that skin disease out of his skin now. I command you now. Skin disease, get out of him now. Get out now. Get out of him now. Go out of him now. Go seni soran pung menemenem. Every source e wanong non inisin, non chan, non futukan, pwe create-ini ei skin disease. I cancel it. I break it. I break it in the name of Jesus. Every generational curse. Minne mi ane wota pwe pwan aurato ei sokkun disease. Ua tai, ua poku meinisin. Ua poku meinisin. Ua cancel-ini meinisin. Out of that child right now. Leave him alone. You spirit of devil, get out of him now and leave this body and go into the deep. In the name of Jesus. In Jesus' mighty name. Tou seni won mesan. Tou seni, tou seni, tou seni, tou seni. Start leave now. In the name of Jesus, Holy Spirit, I ask you that rash. Minne mi nono, minne mi chenichen, pwas right now. Dry it out of him now. In Jesus' mighty name. Met ena mi kinas a iti fan wan. Won inisin mi kinas. In Jesus' mighty name, Holy Spirit. An kinas keran kopwe amwano right now. In Jesus' mighty name. Non manamanen ewe Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Non manamanen ewe Jesus Christ. In Jesus' mighty name. In Jesus' mighty name. And I pray over you, Grace. Start touching your body now, Grace. Grace, touch your body now and say, "Jesus, Jesus, Jesus, Remove this infirmity out of my hands, out of my arms, out of my legs, out of my body. I command this infirmity out of you, Grace. In the name of Jesus Christ, I command it now, get out, you spirit of infirmity. Tou seni, tou seni, tou seni Grace right now. Leave her body now and go into the deep now. I call upon the consuming fire of the Spirit of God. Holy Spirit, burn. Burn that infirmity out of her now. Burn, burn, burn. Burn, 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 fire, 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 get out of her body. Get out, tou seni won mokuran, tou seni won afaran, tou seni ngun seningan, tou seni won uan, tou seni won inisin, tou seni won nukan, tou seni won pechen. I rebuke you now, right now. Get out of her and go into the deep now. Leave and go into the deep. In the name of Jesus Christ. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the name of Jesus. Holy Spirit, I ask you to touch Grace right now. Touch her now and heal her now. Every pain must move and heal her now. Attapa imw, pwan apwangapwang pwe siwin ngeni om pochokun me manaman, Holy Spirit. Toti won poun, toti won pechen, toti won inisin meinisin, mokutukut, mokutukut, Holy Spirit, all over her body now. Move all over her body now. All over her now. All over her now. Free her now and heal her now. In the name of Jesus Christ, be free, be free, be free, be free. Move your body. Be free, move free, move your leg. In the name of Jesus Christ, I command that sickness out of you, Grace. You are free now. You are free now. You are healed now. In the mighty name of Jesus Christ. In the name of Jesus. Out of her now. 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 Get out. Get out. Get out. Get out and go into the deep right now. In the mighty name of Jesus Christ. In Jesus' mighty name. In Jesus' mighty name. Esther, Esther. Right now, touch. Touch it up right now. Yes. In Jesus' name. In Jesus' name. In Jesus' mighty name. In Jesus' mighty name. Get out! Get out of her throat now. Tou seni her throat. Get out. Push yes now. Get out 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 now. Out of her throat now. You witchcraft, get out of her now. Get out of her now and go into the deep in the name of Jesus Christ. Infirmity, get out of her now. In Jesus' mighty name. In Jesus' mighty name. That disease, get out of her throat now. Get out. Tou seni, tou seni, tou seni, tou seni, tou seni. Tou seni, tou seni, tou seni. Tou seni. Pain, get out now. Tou metek seni. Get out, get out. Tou seni, I command you. I command you now. Spirit of pain, get out of her throat. Get out of her body. Ena pwou Ngun mi Fel kopwe attapa, touch. Attapa ena pwou iei. Remove. Remove it out of her throat now. Met sokkopaten angangen witchcraft. Met sokkopaten angangen the spirit of devil. I burn you right now in the mighty name of Jesus. Burn, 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 burn. Come out now. Get out of her now. And go into the deep in the mighty name of Jesus. Leave her body and go into the deep right now. In Jesus' mighty name. In Jesus' mighty name. Holy Spirit, I ask you to touch her now. Heal her now and free her. Be well now in the name of Jesus. Be well now in the name of Jesus. Be well now in the mighty name of Jesus Christ. Be free. Be free. Be free. Be free. In Jesus' mighty name. Tabiko. Say Jesus. Just say Jesus. Touch your sickness now. Touch it. Say, Jesus, I command this sickness out of my body now. In Jesus' mighty name. Sickness, get out now. Leave my body now. Go out of me now. In Jesus' mighty name. In Jesus' mighty name. Holy Spirit, I ask you to touch Tabiko body now. Touch her, touch her, touch her. Touch her, touch, touch. Touch, touch, touch. Touch her. Rebuke that disease out of her body now. Rebuke it out of her now. And remove it out of her now. Go into the deep now. Get out. Come out now and go into the deep now. In Jesus' mighty name. That's where you belong, you spirit of devil. Spirit of sickness. You belong into the deep. I command you now to leave Tamiko right now in Jesus' mighty name. In Jesus' mighty name. In Jesus' mighty name. And continue to bless her family. Seni meinisin me wor kinamwe, pwapwa, feioch. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the name of Jesus. In Jesus' mighty name. In Jesus' mighty name. In Jesus' mighty name. In Jesus' mighty name. Come. Come over here. Face me. In the name of Jesus. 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 We have to flee. In the name of Jesus. In the name of Jesus. We have to flee. Hallelujah. When we go in the name of Jesus, tell me who can stand before us. In the name of Jesus, Jesus, we have the victory. In the name of Jesus. When we go in the name of Jesus, tell me who can stand before us. In the name of Jesus, Jesus, we have the victory. In the name of Jesus. Amen. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Hallelujah. In the mighty name of Jesus Christ. Hallelujah. I cancel every work, every force, every plan, every servant of the devil that come to steal, kill, and destroy out of you, Francisca. In the mighty name of Jesus Christ, the name that is above all name, I against every force, every source of the devil that put inside you. We will create the heart problem, kidney problem, the high blood problem. In the mighty name of Jesus, I command all this disease out of you. I bind all this sickness out of you. And I command each and every one of them right now, in the name of Jesus, to get out of Francisca Paul right now. Out of her now and go into the deep now. Get out now. Leave. Get out of her heart. Get out of her kidney. Get out of her blood right now. Leave, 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 and go. Out of her now. In the mighty name of Jesus, I cancel it. In the name of Jesus. Father, I attack in the name of Jesus. And Holy Spirit, I ask you to breathe inside her now. I agree. Yes, Holy Spirit, I agree. Breathe inside her now. In Jesus' name. Heal that kidney. Give her a new kidney right now in Jesus' mighty name. Give her a new kidney. Restore that heart into a brand new heart right now, Holy Spirit, in the mighty name of Jesus Christ. In Jesus' mighty name. In Jesus' mighty name. That high blood, you have to rebuke it out of her blood right now. That spirit that come to make the pressure abnormal. Right now, cancel it and I rebuke it out of her. Get out in Jesus' Francisca, I rebuke every sickness I agree in the name of Jesus. out of you, every disease out of you. I agree in Jesus' mighty name, I decree and declare, be free and be healed now in Jesus' mighty name. You are free in Jesus' mighty name. Hallelujah. In the name of Jesus. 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 In the mighty name of Jesus. Meinisin ami kewe mi nom ikei, attapa inisimi. Attapa inisimi. Ewe feiochun Kot. Even you, touch it now. And I'm gonna ask the Spirit of God to come upon you. Ewe feiochun Kot. Holy Spirit, are you ready? Are you ready? The Spirit of God is coming down on you right now. In the name of Jesus. In the name of Jesus, Holy Spirit, move on them now. Move on them now. Move on them now. Move on them now. Touch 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 them now. In the name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the name of Jesus. Hallelujah. Hallelujah. I rebuke it out of you now. That pain. That pain out of you. That disease. That sickness out of you. I rebuke you, pain. I decree and declare you're not welcome in this body in the name of Jesus. Get out. Pain. You're not welcome. I don't welcome you on my body. Hallelujah! Meinisin met om ngiau, om wenungau meinisin ua fotu ngeni, ua tou seni non mokurom, sokkun mokurom, eti tonong non kefetin inisum meinisin, non mesom, non seningom, non potum, non aom, non chiorom, tonong non poum meinisin, eti non kokifet meinisin. All the organs meinisin non mwanam, mwakis, chu me cha, futuken non inisum meinisin, eti won popun pechem, won chu meinisin, won unuchen, eti won ipweipwen pechem, fan pechem. In the name of Jesus Christ, remove every sickness and disease out of the body right now. Holy Spirit, in Jesus' mighty name. In Jesus' mighty name. In Jesus' mighty name. I cancel it. I cancel it. I cancel it and I rebuke it out. Now, in the name of Jesus. In Jesus' mighty name, be healed and be free. Receive your healing right now. In the name of Jesus, heal you now. In the name of Jesus, free you now. In the name of Jesus, be healed you now. In Jesus' mighty name. In Jesus' mighty name, be free and be healed. In Jesus' mighty name I pray. And amen, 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 amen. Amen. Hallelujah. Okay. I want you to go pray for her again. Okay. Just pray for the leg. Her. So go over there. Hallelujah. Hallelujah. Kabine. Go over there. You can sit down. Brother Winston, go. Hallelujah. Hallelujah. Glory. Oua mi fen nioch a? Seriously, nioch. These two, oh my goodness. These two is very beautiful. Amen. Amen. In the name of Jesus. In the name of Jesus, pray for her. Pray for her body and legs. She's free now, but keep praying for her. But was this normal? In the name of Jesus. Jesus. Hallelujah. Esther, you still there? Esther, you still there? How you feel? You feel cold? Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Thank you. Thank you. Thank you. Amen. Are you blessed today? Hey, you guys feel something that is different in you? Huh? Amwarar, kinisou. Nge ami chon online, you feel fine today? You feel blessed? Mi wor met mi afeiochu ngonuk ei fansoun? Don't lie. Kinisou, kinisou. We are so very blessed. Pwisin wich fengen fan iten ewe feioch. Sise wich fengen fan iten ewe osukosuk. Sise wich fengen fan iten ewe mi kinamwe. Kinisou, Kot epwe pwan sopweno ne afeiochukemi meinisin. Kinisou, ikenai, iei sia wor ach online prayer. Nesor feino sia pwan sopweno ach pun prayer. On pun prayer. Okay? Awes ach non asepwan prayer. Nesor Wednesday feino ngeni Sunday, we do it on pun. Iwe, amo ami kei mi kan fifitikich, subject iei, atun ami oupwe wesewesen ikeiti, mwareiti Kot me cheken me mesei ren met Kot mi fori me apasa ngenikich, nge epwe iteiten ran epwe ina fouten manauom ena. Ikenai sia mochen pwe sipwe kuna ekkewe citizens of heaven. Pwe meinisin, iwe, fonufan chok. Ifa usun ena citizens of heaven sipwe kuna, iei ma, ami kana chon Chuuk oua nom ekkana fonun toau ika America, pwan am kei chon Chuuk aia nom Hawaii, pwan ekkana chon Chuuk re nom Guam, ach fetan won an, ach fiti ach taraku, sa men kuhu fatafat. A men pwaoch napanapach nikinikich pwe kich chon micro ika kich chon Chuuk. Ika met, non ach kapas eis, nge epwe pwan ifa usun? Epwe pwan ifa usun ach sipwe sinei, chon citizens of heaven. Iwe ina usun met ei si mochen pwe sipwe pesei ngenikich meinisin. Iwe Kot epwe afeiochukich, Kot epwe pwan sopweno netikich me nonnom rech. Wednesday, feino, sia no pwisin pwan iotek non an personal home. Amen. Sipwe close-ini ren iotek. Semem Kot non nang, fan iten Jises, kapasen inamwar, kapasen kinisou, chengen me pwapwa mesei, ngaseno me kinamwe, epinukunuk, ewe wato ngonuk meinisin, pwe a fis pokitom. Pun are kesap fori nepwinei, are kesap mut ngenikem nepwinei, are kesap emweni nepwinei, are kesap nonnom nepwinei, iwe sap wor kei sokkun. Nge pokiten en ka nonnom rem, iwe iei minne mi wor ngaseno, feioch, pwapwa me epinukunuk non manauem. Ai iotek fan iten am aupwe pwan tou seni nepwinei, ei nenian, ua kinisou, ua pwan tipeeu ngeni non manamanen Ngunum mi Fen, oupwe pwan sopweno emweni meinisin, emon me emon am mi feito ikei, seni ekkei kisikis tori ekkewe meinap meinisin ren inem kewe me semem. Tikemeno, pwonuikemeno meinisin ren chan Jises seni won asepwanen mokurem etiwan pechem, finitikemeno, pwaunikemeno ren chan Jises. Nge Ngun mi Fen, am fetan me am mokutukut nepwinei, aua tipeeu ngonuk pwe en kopwe akkom, nge am aupwe tapweto pwe mwirum, pun non chok enienin asepwanum Ngun mi Fen, me non chok am pwerepwer fetan mwirum, iwe iei am feioch me kinamwe non unusen konokonun ei mwan. Iei met aua tipeeu ngeni non am finata en Ngun mi Fen non manauem. Me kinisou chapur ren meinisin emweni ekkewe driver, pwe resap supuno, resap annut non ar drive, nge repwe alert, pwan focus on ar drive, pwan napanapen om strength, kopwe pwan sopweno ne fang ngenir ar pochokun pwe repwe tongeni pwan uwei war kewe ngeni neim. Sonikem meinisin non asamen imwem, pun aipwe tonong ren manamanum, kinamweum, pun ina met epwe pwan fis non imwem kewe ren chok en, Kot Semem non nang, non Ngunum mi Fen. Iwe iei ach iotek fan item meinisin, kinisou ren om tongei kem, om wechenikem, kinisou ren om ausening me ponueni am iotek nepwinei. Pun meinisin me fan iten chok Jises noum we Anaemon. Iwe iei ach iotek, sia pwarata me apasata. In Jesus' name, amen.